Deg yiwet n ttberna di le 20e arrondissement n Lpari, yenṭeq yiwen ar wayeḍ, yenna-yas: "Ini-d a mesyu, akken tettwaliḍ, Asirem mazal-it yettɛici di tmurt n Lezzayer neɣ ala?" Wis sin yenna-yas: "Asmeɛ, ma tebɣiḍ ad tesweḍ un coup yid-i, ad nqeṣṣer akken iwata, ad nekkes lxiq ɣef wulawen-nneɣ, mreḥba yis-k. Awi-d akersi, qqim yid-i ad nehder. Lameɛna ma keččini d ajurnalist, ruḥ ad testeqsiḍ albaɛḍ nniḍen, nekkini xḍiɣ." Amezwaru yenna-yas: "Ah, wala a mesyu, mačči akk d annect-agi. Semmeḥ-iyi, qebḥeɣ ɣur-k. Nekkini mačči d ajurnalist. Ur ttaggad, s nniya i d-usiɣ ɣur-k. Imezgayen n ttberna-agi nnan-iyi-d belli keččini temmugreḍ-t-id zik-nni." Wis sin yenna-yas: "Anwa? Asirem?" Amezwaru yenna-yas: "Ih. Nekkini d amɛellem. Ɣriɣ di l'université. Ɣriɣ le commerce, marketing, tatiknulujit, d wayen akk itabaɛen. Wwiɣ-d kra n les diplômes, sɛiɣ kra n tektiwin deg uqerruy-iw, rriɣ ciṭ n yidrimen di ṭṭerf. Lameɛna dagi di Fransa, segmi ɣ-d-tewwet la crise économique, yewwi-yaɣ wasif d asawen. L'économie attan di yir liḥala. Ulac lxedma, tikebbaniyin rẓant iqurray-nsent bla lfayda, d ilulufen i yeṛwan lmizirya. Lameɛna Fransa, di layas ur teqṭeɛ ara. Xas attan teɣli, ad tuɣal ɣef iḍarren-is. Iṛumyen ad s-d-afen ixef-is, xas iwɛer zzman. Yerna mačči kan d Fransa i yellan di yir liḥala, d l'Europe s lekmal-is. Voilà, d annect-agi i yi-wwin ad meyyzeɣ amar ahat ad uɣaleɣ ɣer tmurt, ad sṭaliɣ dinna kra iseggasen. Lanjiri d tamurt tilemẓit, d tamurt tamerkantit. Ldint akk tewwura i yettawin ar lxir. Ɣef akken sliɣ, di rebɛa tɣemmar n ddunit, ur tufiḍ tamurt anda ishel ad tuɣaleḍ d amerkanti bihfih am tmurt n Lezzayer. Ad tesbeddeḍ yiwet l'affaire, ad txedmeḍ yiwen n le chantier, ad timportiḍ yiwen n le produit, din din ad tewteḍ idrimen s rrkel. Ih, ṣaḥa. La bureaucratie di tmurt, cwiya-tt kan. Lameɛna ulac tamurt anda la bureaucratie ur tesɛi ara iɣeblan. Am Lezzayer, am tmura tiyaḍ. D acu kan, ma tesɛiḍ lxaṭer, annect-agi mačči d ugur ameqqran. Bon, ur tteffreɣ ara fell-ak. Ur ssineɣ ara tamurt-agi mliḥ mliḥ. Ttɛawadeɣ-d kan ayen qqaren wiyaḍ. Qqareɣ daɣen iǧernanen n Lezzayer. Ɣriɣ deg-sen belli leǧnas keččmen tamurt s tazzla bac akka d-sfaydin seg-s. Lameɛna fhem-iyi-d, nekkini ur bɣiɣ ara ad ɛebbiɣ ɣef yiwet n tmurt i yessufrin déjà aṭas. Ur bɣiɣ ara ad exploitiɣ tamurt n lejdud-iw. Awer awḍeɣ. Bɣiɣ kan ad awiɣ le savoir-faire-inu ar tmurt. Ad s-fkeɣ ṛṛuḥ, ad formiɣ les jeunes, ad zuzreɣ tamusni-w deg wayen icudden ar les technologies tijdidin. Wis sin ini-as: "Ça fait que tessneḍ tamurt?" Amezwaru yenna-yas: "Ala, cwiya kan. Nekkini luleɣ-d di Fransa. Tikkelt tamezwarut i ruḥeɣ, sɛiɣ 13 iseggasen di leɛmer-iw, asmi neṭleɣ baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Seg imir-nni, uɣaleɣ mertayen di temẓi-w. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur ssineɣ ara tamurt akken ilha. Lbulitik n tmurt ur tt-fhimeɣ ara, leɛwayed n tmurt ur tent-ssineɣ ara. Lameɛna, simi heddreɣ akked warraw n tmurt-nneɣ dagi di Fransa, simi bdiɣ ad ttḥemmileɣ tamurt, almi uɣaleɣ rɣiɣ ɣef tmurt mebla ma faqeɣ. Uɣaleɣ am uḥewtiw n le saumon yettɛumun asif d asawen. Zik ur ttruḥuɣ ara yakk ar lqahwi akked les restaurants izzayriyen. Taggara-agi, uɣaleɣ daymen ttruḥuɣ ɣur-sen, iwakken ad sraḥeɣ rrwayeḥ n tmurt, ad smeḥseɣ i medden ma heddren taqbaylit akked taɛrabt, ad ẓreɣ amek ttwalin Izzayriyen ddunit. Tikkelt taneggarut i ruḥeɣ ɣer tmurt, d 15 iseggasen ayagi. Ih, akkenni. Tikkelt-nni, d lǧanaza n xali ɛzizen, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Qqimeɣ kra n wussan dinna. Imi d lǧanaza i yi-wwin ar tmurt, ur rriɣ ara di lbal-iw ad ssikdeɣ medden. Ad ten-ḥekkreɣ akken ilaq lḥal, iwakken ad nadiɣ amek i tetteddu tmetti di tmurt. Lameɛna, greɣ tamawt yiwet lḥaǧa. Lɣaci akk ttbanen feclen. Aɛeggu yettban-d mliḥ ɣef wudmawen-nsen. Lameɛna mačči d ayen yessewhamen. Imir-nni d taggara n la décennie noire. Timenɣiwt akked idammen mazal zgan gar wallen n medden. Xuḍi, ḥulfaɣ belli Izzayriyen ččuren d leḥrara. Xas ifadden kkawen, lḥir yezga deg wulawen. D acu i yi-wwin? Semmeḥ-iyi, sṭuqquteɣ awal mebla lmeɛna. D ccrab-agi i yi-d-yulin s aqerru. Swiɣ yiwen n lkas neɣ sin. Wamag jamais ad... Wissen ad t-ittxezzir. Qal ittcukku deg-s, yuɣal yers leɛqel-is. Tura ad t-ittmuqul s leḥnana, am akken d ababat ittmuqulen ar mmi-s. Ruḥ ad tfehmeḍ. Yenna-yas: "Ṣafik, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ ar tmurt, ad teqqimeḍ dinna?" Amezwaru yenna-yas: "Ih, yerna ur tteffreɣ ara fell-ak, tesderwec-iyi temsalt-agi. Iruḥ-iyi yiḍes. Ur gganeɣ ara aḍan ɣef temsalt n tuɣalin ar tmurt. Ttaɣeɣ tiktabin, qqareɣ kul ass iǧernanen n Lezzayer, ttḥewwiseɣ aṭas di l'internet. Lmuhim, yal tameddit ad ttheggiɣ tuɣalin-inu ar tmurt." Wis sin yenna-yas: "Thedreḍ i yimeddukal-ik akked twacult-ik ɣef wayagi neɣ ala?" Amezwaru yenna-yas: "Ih, meɛlum." Wis sin yenna-yas: "D acu i d ṛṛay-nsen?" Amezwaru yenna-yas: "Ay d-qqaren belli tagi d tiderwect. Nnan-iyi-d yehwa-yak kan tettruẓuḍ aqerru-k akkagi mebla lmeɛna. Teṭṭegreḍ kan lweqt-ik. Ruḥ ar Silicon Valley akken axir-ik, ad tecbuḍ tizyiwin-ik. Zgan qqaren-iyi, ay alḥif-ik. Asirem, acḥal ayagi i yenfa si tmurt. Yerna mebla asirem, ulac d acu tzemreḍ ad tessaliḍ di ddunit-agi. Ar ɣur-s akk cudden isulas. Lameɛna nekkini ur sen-ttakeɣ ara awal. D annect-agi i yi-wwin ad hedreɣ akked warraw n tmurt-iw, ay d-fkan ṛṛay-nsen." Wis sin yenna-yas: "Ihi, d acu i k-qqaren warraw n tmurt-ik, a?" Amezwaru yenna-yas: "Kul yiwen amek i yi-d-yeqqar. Wa ay d-yeqqar belli Asirem yerwel si tmurt, yerna acḥal ayagi. Wayeḍ ay d-yeqqar belli Asirem yeffeɣ si tmurt kra iseggasen kan, i wakken ad ijmeɛ ttawil. Lameɛna tura yuɣal ar Lanǧiri." Wis sin yenna-yas: "Yuɣal ar Lanǧiri, ah?" Amezwaru yenna-yas: "Ih, yerna ttgalan belli Asirem yuɣal ar tmurt s lḥir ameqqran deg wul-is. Yiwi yid-s aṭas n ttawil, aṭas n ras lmal. Yebɣa ad iɛawed lebni n tmurt si lqaɛ. Ɣef akken sliɣ, yebda déjà aṭas les projets imeqqranen. Lameɛna bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella annect-agi d tidet neɣ ala. Ugadeɣ ad ruḥeɣ ɣer tmurt ur t-in-ttafeɣ ara dinna. D annect-agi i yi-wwin ɣur-k ass-agi. Bɣiɣ ad yi-d-tweṣfeḍ Asirem-agi ma yella ulac aɣilif. Neɣ amer ahat tessneḍ kra imeddukal-is i t-issnen mliḥ. Xaṭer teẓriḍ amek i teddunt temsal di tmurt. Win ur nesɛi ara lpisṭun." Wis sin yenna-yas: "Xas ay a mmi, semmeḥ-iyi a jeune homme. Nekkini ur zmireɣ ara ad k-ɛawneɣ. Acḥal ayagi i ṭṭaxreɣ si temsal am tigi. Seqsi wayeḍ, i win izedɣen dinna, ad k-iɛiwen xir-iw. D lesnin ayagi segmi ffɣeɣ si tmurt. Ad k-d-iniɣ ṣaḥ ṣaḥ, lukan ad d-mmagreɣ Asirem deg ubrid, di tmurt n Lezzayer, lukan ad t-id-mmagreɣ deg ubrid, wellah ma ɛeqleɣ-t. Nekkini xuṣṣeɣ iẓri. Ma d netta ahat ibeddel aṭas. Ahat aɛebbuḍ-is yuɣal d abendayer. Teẓriḍ, winna mačči d ilemẓi." Amezwaru yenna-yas: "Temyussanem?" Wis sin yenna-yas: "Cwiya kan. Nemlal kra tikkal. Lameɛna ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli d ameddakel-iw. Winna d aferqaqas, yettferfir leɛqel-is. D lḥamaq, yerna yettargu tafsut. Yezga iḥekku tirga isewhamen, yettmenni di lmuḥal. Lameɛna imi d aseḥḥar, ttamnen-t akk medden." Amezwaru yenna-yas: "Tzemreḍ ad yi-d-teḥkuḍ par exemple yiwet targit i d-iḥekku i medden? Akkagi ad fehmeɣ akken iwata amek i yemmug umexluq-agi." Wis sin yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, ur cfiɣ ara fell-asent." Yeswa tajɣimt n lbira. Yettxemmim, yettxemmim, almi teḥya-d yiwet n ccfaya deg wallaɣ-is. Yenna-yas: "D acu kan, Asirem-agi, xas ur ttkal ara fell-as, ulac laman deg-s." Yecmumeḥ cwiya, ikemmel awal-is, yenna-yas: "Tiens, tesmektaḍ-iyi-d yiwet n tedyant. Ma tebɣiḍ, ad k-tt-id-ḥkuɣ. Ḥaca tadyant-agi i ɣ-yeɛnan di sin, ama d nekkini, ama d netta." Amezwaru yenna-yas: "Ah!" Wis sin yenna-yas: Ih, cfiɣ yiwet tikkelt nexdem ttiɛad. Zik-nni, waqila di les années 70. Di zzman-nni qqareɣ di l'université. Seg yiwet taddart taɛlayant deg idurar n Ǧerǧer i d-kkiɣ. Yiwwas iruḥ-d ɣur-i Usirem. Yenna-yi-d: "Ma tebɣiḍ, ad k-ɛawneɣ i wakken ad tesɛuḍ taxxamt di la cité universitaire. Nekkini sɛiɣ lpisṭun, ɣur-k ad tǧeɛleḍ." Gar tamawt, mačči d nekkini i s-isutren. D netta i d-iruḥen ɣur-i. Isla-yi-d mi lliɣ heddreɣ akked imeddukal-iw deg yiwet n ttberna, iqerreb-d akersi-ines ɣur-neɣ. Isbecbuc-iyi-d deg umeẓẓuɣ-iw belli yezmer ad yi-iɛawen. Nniɣ-as: "Ad k-ibarek Ṛebbi." Sutreɣ-as ad iqqim yid-neɣ. Xellṣeɣ-as tissit. Iwet-it ccrab s aqerru. Ihi, yebda yettḥawal awal. Ay d-iqqar belli tamsalt-agi n tnezduɣt ad tt-yefru mebla ccek. S cwiṭ idrimen i d-yeggran, rniɣ-as tissit. Neffeɣ si ttberna ɣef 10. Irufeq-iyi Usirem s axxam. Iḥka-yi-d kra n tmucuha, qqarsent arkulli. Aḥeqq Ṛebbi ma fehmeɣ acemma deg-sent. Nkemmel akkenni almi nelḥeq ar la rue d'Isly. Nemḥelbab, nemsalam, umbeɛd nemsefraq. Sin akin ṭṭfeɣ abrid ar lḥuma n Susṭara, i wakken ad nseɣ ɣer xalti. Iḍ-nni, inecreḥ wul-iw almi iruḥ nadam. Ṭṭseɣ 2 swayeɛ kan. Azekka-nni, ruḥeɣ s lferḥ s amkan-nni anga nexdem ttiɛad. Leḥqeɣ saɛa uqbel lawan. Amezwaru yenna-yas: "Umbeɛd?" Wis sin yenna-yas: "Ulac, iqiḥ, walu." Rǧiɣ saɛa, 2 swayeɛ, 3, 4, lameɛna ur d-iban ara. D acu ara k-iniɣ, akka d ddunit. Bon, kfiɣ aseggas amezwaru di l'université, iɛedda unebdu am akken d dqiqa kan. Kumaṣaɣ aseggas wis sin di la fac. Syin akin lexrif iǧǧa amkan-is i ccetwa. Ɛeddan wussan, ɛeddan wagguren. Amezwaru yenna-yas: "Ur d-iban ara lexbar-is." Wis sin yenna-yas: "Ur d-iban ara yakk. Ad s-tiniḍ yewwi-t waḍu." Zgiɣ ssarameɣ yiwwas ad isiwel i ustandar téléphonique di la fac, ad d-isteqsi fell-i. Lameɛna ulac. Ɛeddan wagguren uqbel ay d-ḥekkun medden ɣef umexluq-agi. Ɣef akken sliɣ, Asirem-agi yettawxad aṭas n medden, ibeɛda iẓawaliyen. Taqsiṭ n lpisṭun i wakken ad sɛuɣ taxxamt di la cité universitaire, mačči d yiwet tikkelt, mačči d mertayen i tt-yexdem i yinelmaden wiyaḍ. Yal tikkelt ad t-ttamnen msakit. Mi sliɣ belli kra imeddukal-iw ttwakelxen ula d nitni, ṛwiɣ taḍsa. Ih, ẓriɣ, tamsalt-agi mačči d aqeṣṣer. Lameɛna nettaḍsa xaṭer theddneɣ. Yers leɛqel-iw cwiya xaṭer ferḥeɣ mačči ala nekkini i ttwakelxen. Amezwaru yenna-yas: "D lewhayem. Ma yella fehmeɣ akken ilha ayen i d-teqqareḍ, xas yezga yettkellix medden, mkul mi ara d-yuɣal, lɛibad ad ttun ticmatin-is, ad uɣalen ad t-amnen daɣenni." Wis sin yenna-yas: "Akka swaswa. Asirem yesɛa taḥraymit. D bu tiddas. Lukan ad k-d-iniɣ ad k-d-ṣubbeɣ aggur ar lqaɛa, ad k-t-id-fkeɣ amzun d tameqqunt ijeǧǧigen, ad tamneḍ mebla ccek. Tikwal ad iɣab agguren, tikwal iseggasen. Lameɛna mkul mi ara d-yuɣal, lɣaci ad drewcen fell-as. Wellah ar sṭerfeɣ i yis." Xuḍi, amezwaru yenna-yas: "Xuḍi acu?" Wis sin yenna-yas: "Xuḍi, xas mechur mliḥ, xas ssnen-t akk medden, ur yesɛi ara yakk lpuvar di tmurt-nneɣ. Am netta, am wiyaḍ. Zik-nni yesɛa afus ar ddewla. Ssexdamen-t imḍebbren akken i sen-yehwa. Ma ur t-ḥwaǧen ara kan, ad t-ḍerqen ar berra. Cfiɣ deg yiwen n zzman aseṭṭaf, imḍebbren n lḥukuma stewḥan-t si tqacuct n lpuvar. Di lweqt-nni, yettɛici di lmizirya. Mara mara yettruḥu ar ttberna-nni ideg i nettemlili nekkni akked imeddukal-iw. Zgan deg-s inelmaden, xaṭer znuzuyen deg-s lmakla bninen yerna rxiset. Di zzman-nni, ddewla tesserwa-yaneɣ lestalinizm akked lislamizm almi ɣerqen akk iberdan. Iɣurr-aneɣ zzman almi nuɣal nettu kullec. Nettu tirga-nneɣ, nettu amek ara nečč, amek ara nsew, amek ara nbec, amek ara nargu, amek ara neḍs, amek ara n... Eh ben, fiḥel ma nniɣ-ak, kullec quoi. Les révolutions agraires, industrielles et culturelles snegrent tamurt n Lezzayer. Ddewla tesseḍmeɛ-aneɣ s lehdur ur nesɛi akk lmeɛna. Sserwan-aneɣ ikidiben. Ma d lmakla, lbirra, taguni, taḍsa, Tigad-agi ur nerwi ara. Di lweqt-nni, d lexṣaṣ kan i ɣ-d-iṣaḥen. Medden rkulli heddren ɣef lexṣaṣ. Tiḥuna xlant. Ur tettafeḍ tabaṭaṭat, ur tettafeḍ taẓrudiyat, ur tettafeḍ aqerru n ciflur. Di sinima, sɛeddayen kan lfilm n diri. Di les librairies, ad tafeḍ kan tiktabin n yiwen n lkumunist umi qqaren Kim Il Sung, neɣ daɣen yiwen n lpwat n lqern wis 12 umi qqaren Ibn Xafǧa. Di luzinat n tmurt, ixeddamen ur zmiren ara même pas ad xedmen yiwen ubulun. Yerna di lweqt-nni, wigad i ɣ-iḥekmen, mačči d yiwen ubulun i ten-ixuṣṣen. Suref-iyi, tteffɣeɣ iberdan. Amezwaru ini-as: "Ala, ttxil-k, kemmel awal-ik, ɛeǧben-iyi lehdur-ik." Wis sin yeswa tajɣimt tameqqrant n ccrab, yenna-yas: "Asirem iqqel d aẓawali. Ileḥḥu deg iberdan s iceṭṭiḍen iqersen arkulli. Ma d ikcem ar yiwet lqahwa, medden merra ad t-ttxezziren. Yuɣal d imsetḥi. Yeɣli-d fell-as ddel. Ur isikid ara medden deg wallen-nsen. Ittmuqul-iten kan tikwal s ṭṭerf n tiṭ am uqjun ineḥcamen. Lɛibad akken ma llan ad t-ttmuqulen. Deg wallen-nsen yexleḍ lumu d leqder. Asirem ineḥcam mliḥ mliḥ. Ur s-izmir ara i yiwen uxẓur-nsen. Iwakken ad isedhu iman-is, itess ccrab am tesraft. Ma d učči, itett ciṭṭaḥ akka n ssardin akked kawkaw s ifassen ittergigin. Yal tameddit itess ccrab, ittkeyyif." Amezwaru ini-as: "Amek i yessaweḍ ad d-yaɣ ccrab?" Wis sin ini-as: "Zgan ttxelliṣen-as medden. Xas irgazen di ttbernat s umata ur t-ḥmilen ara, ttxelliṣen-as xaṭer ṭṭamɛen ad d-sfaydin lḥaǧa seg-s. Ula d isekṛanen igezmen layas, ur zmiren ara ad s-inin ala. Ttaɣen-as lbira ma ten-ittḥawat. Xas akken, zgan ttergamen-t. Lameɛna sɛan lḥeqq ad zeɛfen fell-as. Ad s-qqaren: 'Yefka-yak wul-ik ad d-taseḍ dagi ad ɣ-tumerdiḍ daɣenni. Serreḥ-aneɣ cwiya ay amessas.' Wiyaḍ qqaren-as: 'Ṭixer syagi ay amcum ay axeddaɛ. Tuɣaleḍ-aneɣ d iẓan n lkaɣeḍ. Allez!'" Imi s-ttalasen medden arkulli, ileḥḥu deg iberdan s uqerru yudren, ur yettarfad ara allen-is. Iggan di berra, di lḥuma igellilen. Yuɣal d asekran. Tikwal itess ccrab almi s-yeɛreq uzelmaḍ d wayeffus. Ma yettalwaḥ deg iberdan, ttazzalen igerdan deffir-s, ṛeǧmen-t s iẓra. Tikwal ad ɛeddin wagguren, ur nsell ara yakk i yis, tikwal d iseggasen. Dɣa, kan akka, di les élections, neɣ deg yiwet la manifestation, neɣ deg yiwen n lmatch n la JSK, ad iseḍher iman-is. Yal tikkelt ittlusu lḥeṭṭa, ittmeslay i medden s leḥrara, isserwa-yasen ṭaṭa baṭaṭa, am win i d-iɛawden talalit. Amezwaru ini-as: "Lǧil-nwen waqila d bu nniya, yezga yettkellix-awen." Wis sin ini-as: "Ur tefhimeḍ ara, keččini d ilemẓi. Muqel, ilaq ad tfehmeḍ yiwet lḥaǧa. Asirem mačči d yir amdan. Nekkini s iman-iw ttqadareɣ-t, yerna rebbaɣ tasa fell-as. Xas kkateɣ deg-s, ur ttuɣ ara belli ula d netta d la victime n lsistem-nneɣ. Am nekkni, am netta, d yiwen uɛekkaz i ɣ-iwten." Bab n ttberna iqerreb ɣur-sen, yenna-yasen: "Tebɣam ad wen-d-rnuɣ tissit?" Amezwaru yenna-yas i wis sin: "Ad k-xellṣeɣ tabyirt." Wis sin yenna-yas: "Ih, ma yella ulac aɣilif." Amezwaru yenna-yas: "Ihi, ttxil-k efk-aneɣ-d snat tebyirin, tanemmirt." Amezwaru yezzi ar wis sin, yenna-yas: "A monsieur, ur bɣiɣ ara ad k-uɣaleɣ d laqya. Ma yella tewwet-ik tmagart-iw, xas ɛeggen-iyi-d, ad k-ǧǧeɣ tranquille." Wis sin yenna-yas: "Ur ttɣuluf ara. Lhedra-yagi d ṛṛeḥma n Ṛebbi. Tettak abeḥri i turet." Bab n ttberna isers-asen-d sin le demi. Ddmen-ten, ččin ččin-tt, swan tajɣimt tajɣimt. Amezwaru yenna-yas: "Ini-yi-d, Asirem, si zik i yella akka, neɣ yettbeddil ɛla ḥsab n zzman? Amek i yella tikkelt tamezwarut mi t-temmugreḍ?" Wis sin yenna-yas: "Tikkelt tamezwarut, iwakken ad k-d-ḥkuɣ ɣef tikkelt tamezwarut i t-mmugreɣ, ilaq ad nuɣal ar deffir aṭas, aṭas iseggasen." Wis sin yeswa tajɣimt tameqqraḥant n lbira, iggra-d mebla lebɣi-s. Ikemmel awal-is, yenna-yas: "Zik-nni, tikkelt tamezwarut i t-mmugreɣ, ččiɣ-t s wallen. Qrib i t-ḥuzaɣ s tiṭ lemḥibba. Di lweqt-nni, Asirem yecbeḥ d ayen kan, yerna yettzuxxu s yiman-is. Mi d-yusa ɣer tmurt tikkelt tamezwarut, nekkni s Izzayriyen, nḥuss deg wulawen-nneɣ yiwen n lferḥ ur nesɛi tamtilt. D yiwen uḥulfu ur zmireɣ ara yakk ad d-weṣfeɣ. Ad s-tiniḍ yuɣal-d Sliman Ɛazem s timmad-is ar tudert i wakken ad yexdem akunsir. Asirem icɛel ifeṭṭiwej n tafat deg wulawen-nneɣ. Ulawen i yeṛwan ṭṭlam asmi ɣ-ḥekmen Iṛumyen. Amezwaru ini-as: "Melmi swaswa?" Wis sin ini-as: "Le 19 mars 1962, asmi tekfa lgirra." Lameɛna, uqbel useggas n 62, nesla déjà i yis, bien sûr. Di zzman n lgirra, medden akk heddren fell-as. Lliɣ d agrud imir-nni. Irgazen akked tlawin di taddart zgan ttsuɣun s lferḥ, qqaren-as: "Asirem, asirem, asirem! Ur immut ara! Ad d-yuɣal ar tmurt, ad tfak fell-aɣ tmeddit, ad issexsi timest n twaɣit akked lbaṭel. Ḥaca netta ara ɣ-isellken si tesraft ideg i nella." Zik-nni qqareɣ-as: "D anwa-t umexluq-agi f ay d-heddren akk medden? Amek i yettwaxdem? Anda yezdeɣ?" Lukan ad teẓreḍ acḥal ttxemmimeɣ fell-as! D ayen ur tettamneḍ ara yakk. Almi yiwwas, iḍher-aneɣ-d s timmad-is. Amezwaru ini-as: "Af akken sliɣ, ddewla n Fransa tessufeɣ-it bessif si tmurt. Yenfa d lesnin si Lanjiri. Asmi d-yuɣal, ul-is yeččur d lḥir." Wis sin ini-as: "Ur ẓriɣ ara amek i yella uqbel lgirra. Lameɛna zemreɣ ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Di zzman n lgirra, yettban-aneɣ-d d ilemẓi. Inaẓ-d n ccib ur yelli ara deg uqerruy-is. Di lweqt-nni, yezga di yal amkan. Sked amḍiq ur yeṭṭif ara. Ad t-nettwali di yal tamdint, di yal taddart. Medden merra heddren fell-as. Ad tmuqleḍ s izuɣar, ad twaliḍ. Ad tmuqleḍ ageffur mi ara d-ikkat, ad twaliḍ. Ad tmuqleḍ tiziri deg yigenni, ad twaliḍ. Yeḍher-aneɣ-d di yal abrid, yal aɛeqqa n yirden, yal asif. Sseɣnin fell-as di tezlatin, ḥekkun fell-as di tmucuha. D yiwen n zzman i ɣ-iḥuzan mliḥ, d lmuḥal ad t-nettu. Di rradyuwat ttberriḥen-d ɣef tuɣalin-is ar tmurt. Imir-nni nettagzag si lferḥ. Lɣaci zuzren awal ɣef tuɣalin-is almi imezdaɣ akken ma llan di tmurt n Lezzayer slan i yis. Dɣa yusa-d le 19 mars 1962. A rrbeḥ a tafat, taɣratin a tulawin. D anwa i d-yuɣalen ar tmurt? D anwa? Amezwaru ini-as: "Asirem." Wis sin ini-as: "Anɛam ih, Asirem s timmad-is, d afenṭazi, d azehwani, d ahwawi, isferḥ akk lɣaci. Ad s-tiniḍ d lǧennet i d-iɣlin ar lqaɛa." Amezwaru ini-as: "Ur d-qqar ara." Wis sin ini-as: "3 chur, nḥulfa i yiwen n lferḥ ur nesɛi tamtilt. D ayen ur zmireɣ ara yakk ad d-weṣfeɣ. Wellah ad as-tiniḍ kul ass d lɛid tameqqrant. Nekkni akked Usirem, nelḥa akkagi afus deg ufus almi d la proclamation de l'indépendance." Amezwaru ini-as: "Le 5 juillet 62." Wis sin ini-as: "Anɛam ih, le 5 juillet 62." Wis sin ittmuqul tikufta n lbira di lkas-ines, am akken ittnadi ccfawat deg-sent. Ikemmel awal-is, yenna-yas: "Ass-nni, ad s-tiniḍ d tameɣra, d tagnit n lferḥ. Ffɣen medden d ilulufen s iberdan. Asirem d yiwen deg-sen. Iɛum gar-asen am akken d lebḥer n lɣaci." Amezwaru ini-as: "Asirem iḥemmel agdud, iḥemmel medden menwala." Wis sin ini-as: "Ih, meɛlum. Asmi d-niwi l'indépendance, yettemsalam akked lɣaci, iḥelbab-iten, isuden-iten, yeqqar-asen sya d asawen ad idireɣ gar-awen. Ad wen-d-awiɣ ḥaca lxir d rrbeḥ, akken ma tellam. Ur ttzegileɣ ara ula d yiwen. Ferḥet ay atmaten, ḥaca lehna i ɣ-ittraǧun ar zdat." Ɛeddan kra n wussan. Dɣa, dɣa, wis sin isferfud di lǧib n lbista-ines. Issufeɣ-d agarru. Yettalɛab yis gar iḍudan-is. Iruḥ leɛqel-is. Amezwaru ini-as: "Umbeɛd, d acu i yeḍran?" Wis sin ini-as: "Iɣab." Amezwaru yewhem, yenna-yas: "Iɣab?" Wis sin ini-as: "Ih, am aman n udfel." Amezwaru yenna-yas: "Aw, akkagi kan! Kunwi tiwim-d l'indépendance, netta iɣab kan akka. C'est pas possible!" Wis sin yenna-yas: "Eh oui." Amezwaru yenna-yas: "D acu i d ssebba?" Wis sin yenna-yas: "Lɛesker akked les civils qqlen uɣen lwaḥid i wakken ad ssufɣen Fransa, ferqen am ibawen ɣef lluḥ, uɣalen ttnaɣen wway gar-asen." Yal tarbaɛt tettnaɣ akked watmaten-is i wakken ad teṭṭef lpuvwar. Akken i s-yenna Dda Lwennas, nettemyačča gar-aneɣ amzun mačči d atmaten. Amezwaru ini-as, asirem ur ten-yeḥbis ara. Wis sin ini-as, d acu i win i yeḥbes? Amezwaru ini-as, ah! Wis sin ini-as, ɛeggnen-as. Nnan-as, ur ssekcam ara iman-ik gar yiccer d weksum. Amezwaru ini-as, ṣafik iserreḥ i ṭṭbel deg waman. Wis sin ini-as, d acu ara k-iniɣ a mmi? Yexdem ayen umi yezmer. Yeɛreḍ ad isemsawi gar-asen. Iḥawet-iten, yeɛreḍ ad ten-isendem, ad ten-id-yerr ar ṣṣwab, lameɛna ur smeḥsen ara. Yuɣal yefka mayna. Amezwaru ini-as, d acu i t-yuɣen? Yettwaḥbes? Wis sin ini-as, ala, d acu kan ḥettmen-t ad iṭṭef imi-s. Nnan-as ur ilaq ara ad iseḥmu lɣaci s tigad-is. Amezwaru ini-as, seg imir-nni ur t-twalaḍ ara. Wis sin ini-as, ala, ttwaliɣ-t. Ttmagareɣ-t akkagi tikwal. D acu ara k-iniɣ? Iḥemmel mliḥ ad iseḍmeɛ medden. Yezga yettɣab, yettuɣal-d, yettɣab, yettuɣal-d. Yiwet tikkelt, lliɣ ttmenṭareɣ di tzerbatin n la Casbah, am nekkini am tezyiwin-iw. Dɣa walaɣ-t yekcem s tuffra s axxam ameqqran. Amezwaru ini-as, axxam ameqqran? Ittusemma aburdal! Wis sin ini-as, ih. Mi d-niwi l'indépendance, ddewla tamaynut i d-inulfan tebɣa ad teɣleq akk les bordels di tmurt n Lezzayer, axaṭer d imukan anda izga leḥram, yerna ttaken udem n diri i tmurt-nneɣ. Imɛellmen ikesben ixxamen-agi imeqqranen sutren-as lemɛawna i usirem. Amezwaru iṭṭerḍeq d taḍsa, yenna-yas, ur yi-d-qqar ara. Wis sin ini-as, aḍs, aḍs. Lameɛna di lweqt-nni ur telli ara taḍsa di tmurt n Lezzayer. D'ailleurs, lukan ad k-teṭṭef la police tettaḍsaḍ, ad k-tḍegger ar lḥebs. Asirem yexdem ayen akk yellan deg ufus-is i wakken ad iɛawen medden. Yazen-asen ṣṣber i tuǧǧal akked igujilen. Ibedd afus deg ufus akked imelyunen n yirgazen i sruḥen lxedma-nsen xaṭer ffɣent tkebbaniyin tiṛumyin si tmurt. Ibedd afus deg ufus akked les intellectuels yettargun yiwwas ad tili la démocratie taḥeqqanit di Lanǧiri. Ibedd afus deg ufus akked ixeddamen n ddewla iwumi yerwi leɛqel segmi rewlen imḍebbren iṛumyen si tmurt. Daɣen akked wigad i yettceyyiten isebbaḍen deg iberdan i teḥtem ddewla ad ḥebsen lxedma-agi-nsen. Ibedd afus deg ufus akked ifellaḥen isuturen i ddewla ad sen-d-terr akal i sen-tekkes Fransa. Akked imezdaɣ n taddart irewlen ar temdint ad ḥewsen lxedma, xaṭer akal yuɣal ur yettak ara abaɣur. Amezwaru yenna-yas, ihi! Yeɛreḍ ad iɛawen aṭas n lɣaci. Wis sin yenna-yas, yerwi leɛqel-is, xerben-as lumuṛ. Yerna ayen akk yexdem, ixdem-it s tuffra, xaṭer imir-nni tennulfa-d la police politique. Yiwet n tmeddit, walaɣ-t ibedd di la terrasse deg yiwen n wexxam imerkantiyen anda tella-d yiwet n tmeɣra. Cfiɣ amzun d iḍelli. Ass-nni lliɣ ttlaɛabeɣ lbalun deg ubrid akked imeddukal-iw. Dɣa, nesla i lmuziga n Iṛumyen. Newhem, xaṭer segmi nessufeɣ Fransa, ur nsell ara i lmuziga icban tagi. Neḥbes lbalun, nqerreb cwiya cwiya s amkan-nni seg wansi d-tekka lmuziga. D yiwet la villa i yeṭṭfen azniq gar sin iberdan. Nmuqel gar lgeryaj akked ijeǧǧigen. Nwala irgazen akked tlawin iceṭṭḥen. Nwala daɣen Asirem. Amezwaru yenna-yas, d acu i t-yewwin s amkan am wagi? Wis sin yenna-yas, medden akk ttalasen deg-s. Iteddu i medden merra di lebɣi. Suturen-as ayen i sen-yehwan, netta yettaɣ-asen awal. Agdud yeɛya di 7 iseggasen n lgirra, yerna yugad ad tekker daɣen. Lɣaci ffɣen s iberdan i wakken ad ɛeggḍen, 7 snin barakat. Di zzman-nni i ḍefren zzman n lgirra, kul yiwen iḥeznen, ad s-isiwel i Usirem i wakken ad t-iwanes. Ahat tawacult-agi tamerkantit tuggad ddewla ad s-tekkes ssɛaya-ines, ɛerḍen-t-id i wakken ad iḥareb fell-asen. Wis sin yeswa tajɣimt, icɛel agaṛṛu-ines, yejbed jebda kra n tikkal. Amezwaru yenna-yas, umbeɛd. Wis sin yenna-yas, acu umbeɛd? Amezwaru yenna-yas, Asirem isellek medden si lmizirya neɣ ala? Wis sin yenna-yas, ah, wala, rien du tout, ur isellek ḥedd. Wigad ittnaɣen i wakken ad ṭṭfen lpuvwar, mlalen di tlemmast, snulfan-d ddewla tamaynut n Lezzayer. Sbedden Ferḥat Abbas i wakken ad yili lprésident provisoire. Yeḥkem tamurt n Lezzayer yiwen useggas. Di lweqt-nni, iqemqumen semsawan iɣeblan n wagar-asen. Di taggara, msefhamen ad sbedden Ḥmed Ben Bella akken ad yili d président aḥeqqani n Lezzayer. Amezwaru yenna-yas: "Amek i yeḥkem tamurt n Lezzayer?" Wis sin yenna-yas: "Ben Bella iḥemmel mliḥ ad icebbeḥ iman-is. Yebɣa ad yecbu ineḥkamen wiyaḍ, ama d Khrouchtchev, ama d Mao Zedong, ama d Fidel Castro. Akken daɣen yettɛanad John F. Kennedy deg ucmumeḥ. Deg wayen yeɛnan lbulitik-ines, iḥkem tamurt am cciṭan. Yeqqar i lɣaci belli agdud ur yeḥwiǧ ara asirem, imi yesɛa déjà l'indépendance. Yenna-yaneɣ-d belli lsusyalizm ad ifru akk iɣeblan iḥuzan tamurt. Lsusyalizm ad d-ilhi di tmurt xir n usirem. Akken daɣen, Ben Bella yenna-yas belli asirem d axeddaɛ, d l'espion i ixeddmen ar leǧnas. Ben Bella yeḥkem tamurt 21 wagguren. Di lweqt-agi yexdem yiwet lḥaǧa kan, les défilés. Ifellaḥen, ixeddamen di luzinat, ixeddamen n ddewla, inelmaden, iɛsekriwen, ttenkaren ṣṣbeḥ zik i wakken ad ddifilin, ad xedmen tameɣra, ad s-wten afus i berzidan. Mkul mi ara s-tettunefk tegnit, ad iffeɣ deg iberdan bac akka ad iddifili zdat lɣaci. Lameɛna d asteɛmal kan i nesteɛmal. Ulac d acu i ɣ-issefraḥen di lweqt-nni. Nettɣenni tizlatin ɣef acḥal nettzuxxu s tmurt-nneɣ, lameɛna mačči s lebɣi. Amezwaru ini-as: "Aw! Ihi agdud yerfed ifassen-is kan akka?" Wis sin ini-as: "Ur tettu ara belli zik-nni qlilit wigad yeɣran. Luktra Izzayriyen ur ssinen ara même pas amek ad arun isem-nsen. Yerna, asmi ḥekmen Iṛumyen di tmurt, agdud yettwaḥqer almi dayen. Imezdaɣ n tmurt uɣalen ferḥen imi tura d Izzayriyen n ṣṣeḥ i ḥekmen tamurt. Medden fkan-asen laman i yimḍebbren-agi ijdiden. Ɣilen belli arraw n tmurt d lmuḥal ad ḥeqren atmaten-nsen. Ziɣ mana, ddewla-agi tuɣal teḥqer-aneɣ kter Iṛumyen." S umata, ma yella bunadem ixdeɛ-it uberrani, din din ad d-yers lexbar. Lameɛna, ma yella d gma-k, ad iɛeddi aṭas n lweqt akken ad s-tfaqeḍ. Amezwaru ini-as: "I les intellectuels, ur xdimen acemma?" Wis sin ini-as: "Ah, drus. Di lweqt-nni, qlilit maḍi. Yerna, win d-yenṭqen, ad t-sifgen." Amezwaru ini-as: "Ihi agdud ur yesɛi ara wara s-iṭṭfen afus, wara s-yeldin allen-is, wara yilin d amɛiwen." Wis sin ini-as: "Ulac wara s-iṭṭfen afus, wara s-yeldin allen-is. Lameɛna, yesɛa yiwen umɛiwen, asirem. D acu kan, taluft-nneɣ tekka-d nnig iɣil-is. D acu ara yexdem umlabi lafɛa?" Amezwaru ini-as: "Annect-agi i yi-d-teḥkiḍ, yeḍra di zzman-nni asmi yeḥkem Ben Bella. Lameɛna deg useggas n 65, d Bumedyen i yeṭṭfen lpuvwar. Quand même, Bumedyen mačči d menwala. Netta." Wis sin ini-as: "Asmi lliɣ annect-ik, lliɣ d nniya am keččini tura. Lukan ur tɛedday ara fell-i, ahat ad aḍseɣ fell-ak. D nniya am keččini swaswa umi kellxen ineḥkamen di teswiɛt-nni. Tidet kan, nettwakellex akken ma nella. Bumedyen d amezwaru i ɣ-yewten s yiwet tiyita ẓẓayen, almi ar tura mazal nettḥussu i yis. Ben Bella zdat Bumedyen, d lmal ay yekkat. Xas Ben Bella d lqeḍran, tama n Bumedyen ad s-tiniḍ d tament." Amezwaru ini-as: "Ihi ula d Bumedyen d aḥraymi." Wis sin ini-as: "Ih, yerna yettɛanad asirem." Amezwaru ini-as: "Amek? Ayɣer?" Wis sin ini-as: "Lemɛanda n tnuḍin. Xaṭer yusem fell-as almi d ulamek. Xas ulamma asirem ur yesɛi ara lɛesker, ur yesɛi ara ixeddamen, ur yesɛi ara ddewla, agdud yettqadar-it, iḥemmel-it, yettaɣ-as awal. Ad yerfed kan aḍad-is, nitni ad t-ḍefren." Amezwaru ini-as: "Ur yi-d-qqar ara. Deg wacu i t-yettɛanad ihi?" Wis sin ini-as: "Iɛuned-it deg kullec, ama di llebsa, ama deg ucmumeḥ, ama di ṣṣut-is, ama di tikli-s. Kkes-it, ffer-it d asirem. Medden akk ttwakellxen, ɣilen d netta. Ḥaca win umi ḥercent wallen ara ifaqen belli d lɛeb kan i tt-ilɛeb. Muqel di l'internet les discours akked les interviews-ines. Ferreǧ-asen akken iwata. Ɛiwed-asen aṭas n tikkal. Ad tuɣaleḍ ad tfehmeḍ d acu i k-d-qqareɣ. Ad tfaqeḍ belli d lɛeb kan i tt-ilɛeb. Amezwaru yenna-yas: "Asirem ur yeccetka ara. Ahat ur s-yeɛǧib ara lḥal imi s-yuker Bumedyan nnekwa-ines." Wis sin yenna-yas: "Ur ttili ara d nniya. Ass-nni amenzu mi yeṭṭef Bumedyan lpuvwar, amehbul-nni d amezwaru i yeḥbes." Amezwaru yenna-yas: "Amehbul? Anwa amehbul?" Wis sin yenna-yas: "Asirem." Amezwaru yenna-yas: "Iḥeqqa, ih, semmeḥ-iyi. Yewɛer fell-i ad fehmeɣ annect-agi akk i d-teqqareḍ. Teswehmeḍ-iyi aṭas." Wis sin yenna-yas: "Ulac akk fell-as." Amezwaru yenna-yas: "Tenniḍ-iyi-d belli iḥbes-it. Inaɣ ur d-tekkateḍ ara s lmeɛna. Ittusemma iḍegger-it ar lḥebs n ṣṣeḥ?" Wis sin yenna-yas: "Anɛam ih, direct ar lḥebs. Ɣebban-t deg yiwet n ssilul. Ḥaca berzidan, aɛessas, akked sin neɣ tlata irgazen wiyaḍ i iɛelmen. Yal ass, yettruḥu Bumedyan ar ssilul-ines, ad isew idammen-is, ad isum adif-is, iwakken ad yuɣal am netta." Amezwaru yenna-yas: "Annect-agi akk yeḍra di les années 60." Wis sin yenna-yas: "Swaswa. Yerna deg useggas n 71, Bumedyan inasyunalizi lpitrul di tmurt n Lezzayer. D amezwaru di le tiers-monde ixedmen annect-agi. Slan yis di rebɛa taɣmar n ddunit. Bumedyan yuɣal mechur di ddunit kamel. Ḥesben-t d yiwen seg iberzidanen imeqqranen di ddunit. D acu ara yexdem Usirem tura? Ayen yebɣu ixdem-it, d lmuḥal ad yeɣleb Bumedyan. Imi s-yuker Bumedyan axeddim-is, yuɣal ur yeṣliḥ i wacemma. Ddewla tuɣal ur tettagad-it ara yakk. Ɛeddan kra n wussan, suffɣen-t-id si lḥebs. Amezwaru yenna-yas: "Ulac wi yekkaten fell-as. Xuḍi llan wigad yettrizistin, neɣ ala? Llan wigad i t-id-supportin s tuffra." Wis sin yenna-yas: "Ih, lameɛna tekka-d nnig yiɣil-nsen. Xas bɣan ad beddlen lecɣal di tmurt n Lezzayer, ur tufiḍ d acu zemren ad xedmen. Ddewla teḥkem tamurt s udebbuz, ulac wi izemren ad d-yenṭeq. Lḥukuma teǧhed mliḥ, ulac wi s-izemren. Yerna wigad-agi i yekkaten ɣef Usirem, qlilit maḍi." Amezwaru yenna-yas: "D acu s-yeḍran i Usirem umbeɛd?" Wis sin yenna-yas: "Yuɣal yefcel dayen kan, xaṭer ruḥen-as akk idammen-is. Yerna yeggra-d d awḥid. Xerben-as lumuṛ. Yufa-d iman-is mebla lmerɣub, mebla idrimen, mebla tanezduɣt. Yiwi-t wasif d asawen, am win ittɛicin di ǧahennama. A wi yufan ad yenfu, ad yettu lḥif n tmurt, ad ibeddel liḥala-ines, ad iḥewwes timura tiberraniyin, ad d-imager isirmen n tmura itqeddmen, ad yelmed ɣur-sen, ad d-yagem timusniwin tijdidin. D acu kan, di lweqt-nni iwɛer mliḥ bac akken ad k-tɛemmed ddewla ad teffɣeḍ si tmurt. Ḥaca ma yella." Amezwaru yenna-yas: "Acu?" Wis sin yenna-yas: "Ḥaca ma tesɛiḍ tamusni ɣer lḥukuma. Lameɛna, Asirem ur yesɛi ara lpisṭun, am netta am wiyaḍ. Isuter-asen ttesriḥ, ur s-t-fkin ara. Seg imir-nni, aseggas ittak-it i wayeḍ, Asirem yettdegguti di tmurt, almi yuɣal d agugam." Amezwaru yenna-yas: "Ɣef annect-agi yuɣal d asekran. Ziɣ d ayagi i t-yewwin ar tissit." Wis sin yenna-yas: "Swaswa, tfehmeḍ kullec. Yuɣal yettmenṭar di ttbernat di rebɛa taɣmar n tmurt n Lezzayer. Yettṣebbir ul-is s ccrab bac akken ad yettu layas izedɣen ul-is. D liḥala-agi i t-yewwin ad yuɣal d bu tiddas. Akken i k-d-nniɣ lina, yettkellix medden di ttbernat i wakken ad s-xellṣen lbira. Meɛdur, d abrid-agi kan i d-yufa i wakken ad iɛekkec iman-is." Amezwaru yenna-yas: "Di taggara n les années 70, asmi yemmut Bumedyan, d Colonel Cadli i yeṭṭfen lpuvwar. Akken tettwaliḍ, yerra-yas lḥerma, iɛemmed-as ad yuɣal s amkan-nni i yeṭṭef zik." Wis sin yenna-yas: "Iwumi?" Amezwaru yenna-yas: "I Usirem." Wis sin yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, iruḥ leɛqel-iw. Amexluq-inna i d-ikecmen, waqila ssneɣ-t. Icba-yi-d Rebbi ixeddem ar les services secrets. Hut akka, wa d i ibedden ar winna iznuzuyen ddexxan." Amezwaru akked wis sin ččan-t s wallen. Argaz-nni ixelleṣ, iddem ṣṣerf, yenna-yas: "Ǧǧiɣ-k di lehna i uxeddam." Yeffeɣ si ttberna, isuffeɣ-d agaru seg upaki. Amezwaru iṭṭafar-it s wallen, yenna-yas: "Ur cukkeɣ ara. Waqila d argaz menwala, ih." "Ihi, ini-yi-d, Cadli yerra-yas amkan-is i Usirem neɣ ala?" Wis sin yenna-yas: Acciwen i s-yerra. Amezwaru yenna-yas: "Xuḍi qqaren medden belli." Wis sin yenna-yas: "Ih, d ṣṣeḥ." Iḍmen-it ad t-iɛiwen. Yefka-yas awal-is ad d-yelhi deg-s. Iṣerwa-yas ṭaṭa baṭaṭa. Yenna-yas: "Uhdeɣ-k s Ṛebbi ad k-ɛiwneɣ." Amezwaru yenna-yas: "Umbeɛd?" Wis sin yenna-yas: "Ay asmi traḍ ur tewwit." Amezwaru yenna-yas: "Ɛamayen ur d-teɣli tiqit. Ziɣ akka i s-teḍra ihi." Wis sin yenna-yas: "Iɛedda yiwen useggas segmi yuɣal Cadli d berzidan. Deg useggas n 80, ffɣen inelmaden d ilulufen deg iberdan n Tizi Uzzu. Syin akkin, ilemẓiyen i d-yekkan si rebɛa teɣmar n tmurt n Leqbayel nudan ɣef usirem, bɣan ad yuɣal d aqerru fell-asen." Amezwaru yenna-yas: "Ḥku-yi-d kan d acu i yeḍran, ur cfiɣ ara, suref-iyi." Wis sin yenna-yas: "Mulud At Mɛemmer, amyaru, aselmad, ahat tessneḍ-t. Iruḥ ar Tizi Uzzu i wakken ad yexdem la conférence ɣef yiwet n tektabt i d-isuffeɣ imir-nni. Isemma-yas Isefra n Leqbayel n zik. Ulac akk ayen ara izeɛfen ddewla di tektabt-agi. D acu kan, Mulud At Mɛemmer d amusnaw ameqqran i yekkaten ɣef tmeslayt-is akked laṣel-is. Yerna di ddewla, qwan wigad ikerhen taqbaylit. Lwali n Tizi Uzzu yugad lɣaci ad ɛeddin tilas. Ihi ur s-yeɛmid ara i Mulud At Mɛemmer ad sen-yexdem la conférence-nni i d-ihegga. Medden ur qbilen ara lbaṭel-agi. D aḥbas n la conférence-agi i d-yeffin ulawen n Leqbayel iččuren. Agdud yeffeɣ-d s iberdan i wakken ad d-isbeggen lɣiḍ-is. Amezwaru yenna-yas: "I usirem." Wis sin yenna-yas: "Iqurray n tefsut imaziɣen ruḥen ad nadin fell-as. Qelben kra n wussan, ufan-t deg yiwet n ttberna taqdimt, di temdint tamecṭuḥt iqerben ar Lezzayer Tamaneɣt. Par hasard kan i d-yufa iman-is dinna. Yir amkan-agi yeǧǧa-t zzman, yerna yeččur d les voyous akked les prostituées. Sxenfiren akken ma llan. Mi kecmen iqurray n tefsut imaziɣen, ufan-d asirem di yir liḥala. Iwet-itt almi s-iqqar i weɣyul ssek, iɣil d axerfi. Sutren-as lemɛawna, netta ireggem-iten-id. Amezwaru yenna-yas: "Amek i s-xedmen bac akka t-sqenɛen ad yeddu yid-sen?" Wis sin yenna-yas: "Suffɣen-t bessif si ttberna. Wwin-t ar l'hôtel-nni anda ttnusun. Dinna cucfen-as s waman isemmaḍen. Yiwen deg-sen iruḥ ad s-d-yaɣ iceṭṭiḍen ijdiden, apijama, dentifrice, ccita n tuɣmas, isebbaḍen, akustim, takravat. Qal ittemcabi s aɛeṭṭar. Yuɣal iqeɛɛed-d iman-is bien comme il faut. Fkan-as iswa aṭas lqahwa tamerẓagut. Umbeɛd sfehmen-as-d d acu ḥwaǧen ɣur-s. Amezwaru yenna-yas: "Yeɛǧeb-it lḥal." Wis sin yenna-yas: "Ah, wala, ur yebɣi ara yakk ad ittekki. Yeṛwa acetki." Yenna-yasen belli yefcel, belli yeɛya si tigad-agi. Yenna-yasen iḥemmel tudert-is akken tella tura, yerna yuɣal ur yecliɛ ara yakk seg umennuɣ ɣef tlelli am zik. Yenna-yasen ur tuklalem ara, daɣen ireggem-iten. Amezwaru yenna-yas: "Umbeɛd?" Wis sin yenna-yas: "Iqurray n tefsut imaziɣen ur gzimen ara layas, ḥader ad tǧeɛleḍ. Widak-nni mačči d tteqsir i ttqeṣṣiren. Qu'est-ce que tu veux? 3 ayyam ttaṭṭafen-t si tuyat, ṛwan ahuzu deg-s, ttlaqaben-t, qqaren-as: 'Keččini d amaggaḍ, d axeddaɛ, tnekreḍ laṣel-ik.'" Amezwaru yenna-yas: "3 ayyam?" Wis sin yenna-yas: "Ih, 3 ayyam ṣerwan-as ṭaṭa baṭaṭa. Ɛerḍen ad t-sendmen. Sfehmen-as amek ttwalin tamurt n Lezzayer uzekka. Imi ɛeddan 3 ayyam mebla yeswa ccrab, yerna tlata wuḍan yeṭṭes akken iwata, asirem yuɣal-it-id leɛqel. Yerra-d s lexbar belli imexluqen-agi i d-yusan ɣur-s, xas seḍsayen ciṭuḥ, ttmeslayen seg wul. Yefhem daɣen belli imaziɣen-agi d irgazen lɛali. Ɣran, sɛan deg uqerray-nsen, ldin ẓẓerb i tmuɣli-nsen, yerna fehmen mliḥ liḥala. Iban d lxir i ten-yewwin ɣur-s. Bɣan kan ad nnaɣen ɣef lḥeqq. Ihi, asirem yuɣal ibeddel ṛṛay. Yeqbel ad d-yernu ɣur-sen. Ma d ayen i yeḍran umbeɛd, teẓriḍ déjà kullec. S lemɛawna n usirem, imaziɣen bdan amennuɣ ɣef teqbaylit. Ma d lḥukuma, terra-yasen ṣṣerf, yerna mačči d tin ukellex. Les Berbères xellṣen ayen ur ččin. Xas amen-iyi, ḥeḍreɣ s timmad-iw. Di lweqt-nni, lḥukuma terra-yasen takmamt. Sxedmen adebbuz i wakken ad ten-susmen. Di taggara, imaziɣen ur iwiḍen ara ɣer lmerɣub-nsen. Deg wayen akk ḍelben, ulac ayen i d-wwin. D acu kan, ma yeffeɣ ufrux si lqefs, d lmuḥal ad yuɣal ɣur-s. Agdud iffeɣ-as afus i ddewla. Seg imir-nni, tanekra tettak-it i tayeḍ, medden uɣalen gguman ad knun. Amezwaru yenna-yas: "Ma yella fehmeɣ akken ilha, tafsut imaziɣen d tikkelt tamezwarut segmi tekfa lgirra belli agdud." Wis sin igzem-as awal, yenna-yas: "Aḥric n ugdud, mačči agdud s lekmal-is. Di lweqt-nni ḥaca tamurt n Leqbayel i yugin tamuḥeqranit." Amezwaru yenna-yas: "Ih, d ṣṣeḥ, suref-iyi. Ihi tafsut imaziɣen d tikkelt tamezwarut segmi tekfa lgirra deg useggas n 62, belli aḥric n ugdud yexdem tanekra annect-ilatt i wakken ad yeḥbes lbaṭel." Wis sin yenna-yas: "Ih, yerna xellṣen s idammen. Mačči d yiwen, mačči d sin i yemmuten. Wiyaḍ ttwaḥebsen. Akken daɣen qwan wigad ijerḥen." Di taggara, ddewla tessexsi tanekra-agi. Amezwaru yenna-yas: "Tenniḍ-iyi-d belli agdud yeffeɣ-as afus i ddewla. Ihi yella wayen ibeddlen di tmurt." Wis sin yenna-yas: "Deg wayen yeɛnan timsal i yesɛan azal ameqqran, rien du tout. Ulac d acu i ibeddlen. Lameɛna, i wakken ad uɣalen ad ttun medden tawaɣit-agi, Berzidan Cadli ibeddel kra n tɣawsiwin timecṭuḥin. Un peu de libéralisme économique, ciṭuḥ n tlelli n umeslay sya u sya, isekcem-d daɣen lqahwa n ṣṣeḥ ar tmurt n Lezzayer. Yimporta kra n tkeṛwas si la Roumanie, ciṭ n lḥut si la Mauritanie, izamaren si l'Australie, ddexxan si Nigeria." Bab n ttberna yenṭeq fell-as, yenna-yas: "Ur tettu ara afermaj azeggaɣ si la Hollande, akked lbanan." Wis sin yenna-yas: "Ad k-yeɛfu Rebbi, ad yeɛfu lwaldin-ik. Wellah ar ttuɣ tagi. Tanemmirt imi i d-tesmektaḍ." Cadli yexdem ayagi i wakken ad yerr aɣummu i tmermiṭ ittagzagen. D asedhu kan i ɣ-isedha. Amezwaru yenna-yas: "Xir bulac, neɣ ala?" Wis sin yenna-yas: "Imerkantiyen stenfɛen seg wannect-agi. Ma d imezdaɣ menwala, cwiya kan." Amezwaru yenna-yas: "Ihi d acu i yexdem usirem ma akka tuɣal ddewla ɣef iḍarren-is, yerna tessexsi tafsut imaziɣen?" Wis sin yenna-yas: "Yuɣal ar tissit. D acu kan tikkelt-agi ur iɛeddi ara tilas. Yuɣal itess cwiya kan. Itess kan tikwal akka bac akken ad ikkes lxiq. D aya. Xaṭer yenna-yas ur tettɛeṭṭil ara ad tekker daɣen. Iban ad d-uɣalen daɣen ɣur-s ad ssutren lemɛawna." Amezwaru yenna-yas: "Yesɛa lḥeqq. Ayen i d-yenna ad yeḍru, yuɣal yeḍra-d." Wis sin yenna-yas: "Anɛam ih. Deg useggas n 82, ittekka di tnekra i yeḍran di Lezzayer tamanaɣt. Umbeɛd deg useggas n 86 di Qsenṭina, Wehran akked Sṭif. Di lweqt-nni tṣubb mliḥ ssuma n lpiṭrul. Annect-agi yesseɣli-d laẓ akked lexṣaṣ di tmurt. Imi teṭṭerḍeq di rebɛa teɣmar n tmurt, ɛerqen-as iberdan i usirem. Ur yeẓri ara d anwa ara iɛiwen." Amezwaru yenna-yas: "Fehmeɣ. Annect-agi akk yewwi-d ar tnekra tameqqrant i yeḍran di Ṭuber n 88. Tanekra-agi mačči am tiyaḍ. D tina iḍeggren tamurt di..." Wis sin yenna-yas: "Di tesraft, ih. Mmuten imyaten. Ddewla terra iman-is zeɛma tettwajreḥ, tesbedd zeɛma la démocratie di tmurt. Tberreḥ-d zeɛma s lmultipartisme. Les intégristes furṣen tagnit i wakken ad rren aṭas n medden ar lǧiha-nsen. Di taggara d nitni i rebḥen les élections municipales akked les élections législatives." Amezwaru yenna-yas: "I usirem, d acu i t-yuɣen?" Wis sin yenna-yas: "Yexdem ayen umi ur yezmir. Ad t-id-ṭṭalaben si mkul tama, ur yeẓri ansa yerra aqerruy-is. Tirbaɛtin ttmecčiwent fell-as, mkul yiwet tebɣa-t kan i yiman-is. Asirem ɛerqent-as, iteddu am tyaẓiḍt umi yekkes uqerru. Ɣurren-t les intégristes, iɛawen-iten ad rebḥen les élections. Ma d ddewla, mkul mi ara d-tmager taluft, ad s-tessiwel, netta ad tt-id-isellek. Ma d les démocrates, qqaren-as asirem-agi yettu-yaneɣ. Timetti thudd ar lsas. Ddewla tceqqeq si mkul tama, qrib ad tarreẓ. Agdud yettaṭṭaf taɛebbuḍt-is, yettagad les intégristes ad ṭṭfen lpouvoir. Dɣa lɛesker instaurin l'état d'urgence, rsan le couvre-feu. Ddewla tesbedd leḥbus di ṣṣeḥra i wakken ad tḍegger deg-s les intégristes. Lameɛna glan ula s wigad iṛebban ačamar si lqella n lemwas. Di taggara, Cadli yeǧǧa amkan-is n berzidan. Mi d-iberreḥ s lexbar-agi di tilivizyu, Iban leḥzen ɣef wudem-is. Iban mačči d Cadli n ṣṣeḥ. Amezwaru yenna-yas: "Amek meḥsubint? Ittusma ufan-d yiwen yettemcabin ɣur-s, rran-tt zeɛma d Cadli." Wis sin yenna-yas: "Ala, ah, meḥsub d aḥettem i t-ḥettmen ad yeǧǧ amkan-is." Annect-agi isewhem-aneɣ akken ma nella. Yekker uhetwir di tmurt, qrib ad tezder di temda lqayen. Medden akk ɛyan. Almi yiwwas, imḍebbren tusa-yasen-d tikti taberkant. Ufan-as-d tifrat i iɣeblan iḥuzan tamurt. Wis sin yeswa tajɣimt n lbira. Iwehha-yas i yiwen i iɛeddan deg ubrid. Amezwaru yenna-yas: "D acu-tt tikti-agi?" Wis sin yenna-yas: "I wakken ad sellken tamurt, imḍebbren sawlen-as i yiwen wergaz i wakken ad yuɣal d berzidan. Argaz-agi d aṣeḥḥi, d bu tissas, d ufhim, d bab n leɛqel d lmeɛqul. Amdan-agi werǧin isekcem iman-is di txazabin n ddewla." Amezwaru yenna-yas: "Attan iɣ! Semmeḥ-iyi imi k-gezmeɣ awal, lameɛna waqila ẓriɣ d anwa i d-telhaḍ." Wis sin yenna-yas: "Smaḥ n tudert." Amezwaru yenna-yas: "Isem-is Budyaf, Muḥemmed Budyaf. Uqbel zzman n lgirra, netta d yiwen seg imezwura ineǧren abrid i umennuɣ ɣef tlelli. Yenfa 30 iseggasen di tmurt n Maruk, almi yiwwas kan akka, iseḍher iman-is." Wis sin yenna-yas: "Ayyuz, bravo! Steɛṛfeɣ yes-k a mmi. Tessneḍ amezruy n tmurt-ik, u annect-agi isferḥ-iyi d ayen kan. Xaṭer qlilit tezyiwin-ik i d-yerran ddehn-nsen ar zzman-agi aseṭṭaf n umezruy-nneɣ." Amezwaru yenna-yas: "I ugdud, di zzman-nni, yecfa ɣef Budyaf neɣ ala?" Wis sin yenna-yas: "Ala, ttun-t complètement. Imɣaren cfan kan ɣef isem-is, ma d ilemẓiyen, ula d isem-is ur t-ssinen ara." Amezwaru yenna-yas: "Ihi amek i t-sqenɛen imḍebbren ad d-yuɣal? Amek i ten-yumen?" Wis sin yenna-yas: "Imḍebbren n tmurt-nneɣ, ih, ḥercen d ayen kan, d ucanen. Négocien yid-s almi i yeqbel." Amezwaru yenna-yas: "D acu i yeqbel?" Wis sin yenna-yas: "Yeqbel ad yuɣal d berzidan. D acu kan, i wakken ad yeqbel Budyaf, icerḍ-asen kra n leḥwayeǧ. Tamezwarut, ilaq ad yizmir ad yexdem akken i s-yehwa, ur ilaq ara ad ḥettmen acemma fell-as. Tis snat, ad iɣer ddusiwat i yeɛnan timsal akken ma llant, ula d timsal i yeffren." Qeblen ccerṭ-agi. Ihi Budyaf yuɣal d berzidan. Sin ɣer-s, imḍebbren selsan-t amzun d asirem. Yettemcabi ɣur-s am sin ifuṛas n tmellalt. Amezwaru yenna-yas: "Agdud yumen s lpruji-agi." Wis sin yenna-yas: "Ih, luktra n medden umnen yis. En tout cas, umnen s Budyaf." Asmi d-yuɣal ar tmurt, ass-nni d lmuḥal ad t-ttun medden. D ilulufen i t-yerǧan di l'aéroport, d imelyunen i iferrǧen di tilivizyu. Nwala-t mi d-iṣubb si l'avion. Yecbeḥ am yisli, isemɣar lferḥ deg wulawen-nneɣ. Ad s-tiniḍ d l'acteur di lfilm. Yettqudur d sser, ulac wi umi ur yeɛǧib ara. Din din yebda a ɣ-d-issefham d acu i t-id-iceqqan ar tmurt. Mebla lekdeb, mebla taḥraymit, mebla tikerkas. Ma yettmeslay, iban d win yesɛan leḥnana deg wul-is, d win iteddun s ṣṣfa d nniya, yerna d win ur nessemɣar ara iman-is. Di lweqt-nni, nekkni s Izzayriyen ur nuɣ ara tanumi s wannect-agi. Iban di lehdur-is, deg wallen-is, deg ucmumeḥ-ines, belli ihedder tidet. Ur yesɛi ara tikellax, ur yesɛi ara tixidas. Nekkni nḥuss mliḥ s wannect-agi. Di ldiskur amezwaru i yexdem, issefhem-aneɣ-d amek ara teddunt temsal. Ur yekkat ara s lmeɛna. Yettmeslay s leɛqel, ihedder mebla leḥmaq, yerna lɣaci arkuli fehmen-as. Meḥsub ur yettmeslay ara s taɛrabt taqurant. Ihedder s taɛrabt n Lezzayer. Les journalistes steqsan-t d acu i d lmerɣub-ik. Budyaf ur yeḍwar ara deg wawal. Yenna-yasen belli yebɣa la démocratie, la laïcité, la liberté d'entreprise, tilelli n umeslay, tilelli n tayri, n tuffɣa, n unekcum, n ccḍeḥ, n uneggez. Win yebɣan ad iṛebbi ačamar, ad t-iṛebbi, win yebɣan ad iseṭṭel, ad iseṭṭel. Ulac wi sen-yettalasen. Tin yebɣan ad tels lḥiǧab, ad tels lḥiǧab. Tin yebɣan ad teddu ɛeryan am ijermeḍ, ad teddu ɛeryan. Yerna win umi ur yeɛǧib ara lḥal, qwan leḥyuḍ. Mass Budyaf yebɣa ad yerṣu la constitution tamaynut i tmurt n Lezzayer. Yerna ur iḍegger ara lweqt. Akken kan i d-ilḥaq ar tmurt, yebda direct ccɣel-is. Yeẓdem qbala ɣef weɛdaw amezwaru n tmurt-nneɣ, ɣef uẓar seg wansi d-kkan akk iɣeblan-nneɣ. Isemma-yas la mafia politico-financière. Yenna-yas belli d imesbaṭliyen-agi swaswa i isnegren tamurt-nneɣ. Ma d nitni ur sen-yeɛǧib ara lḥal, Budyaf yuɣal d aɛdaw-nsen. Ma d Asirem, qala ur yettamen ara yakk s Budyaf. Yenna-yas: "Ṭṭixer a wlidi, ajeɛgur-agi ulac laman deg-s. Les politiciens-agi mačči d yiwet tikkelt, mačči d mertayen i yi-kellxen. Uɣaleɣ ttceɛfeɣ. Les politiciens di tmurt-nneɣ d bu iḥraymiyen akken ma llan." Ɛeddan kra n wussan, yuɣal ibeddel ṛṛay. Asirem yuɣal iḥemmel-it dayen kan. Seg imir-nni, netta akked Budyaf uɣalen dduklen am iḍudan ufus. Asirem yefṛeḥ almi d ulamek. Iceṭṭeḥ, yettɣenni, yettaḍsa, immut si lferḥ. Xas deg umezruy n tmurt-nneɣ yerwa akwerfi, di taggara yufa-d amkan-is. Amkan-is aḥeqqani, d tama n wergaz-agi n lɛali, n wergaz-agi aṣeḥḥi, iḥemmlen agdud seg wul-is. Asirem iḥseb-it amzun d Nelson Mandela n tmurt n Lezzayer. Yefka-yas awal-is belli ad yili daymen s idis-is, belli ad s-yaɣ awal akken yettaɣ uqjun awal i bab-is, d akken ad t-iɛawen deg wayen i s-yehwan am akken d baba-s. Amezwaru, yenna-yas: "Budyaf akked Usirem di sin. Ahat xedmen axeṣṣar." Wis sin, yenna-yas: "Anɛam ih, xedmen axeṣṣar." Swehmen mliḥ Izzayriyen, ama d imḍebbren, ama d medden menwala. Xas neẓra belli ttlaɛaben s tmest, xas nettwajab-asen, smeɣren lferḥ deg wulawen-nneɣ. Lehdur-nsen d ddwa ḥellu i leǧruḥ i ɣ-d-teǧǧa ddewla-nneɣ tamesbaṭlit. Amezwaru, yenna-yas: "Am akken d l'indépendance tis snat." Wis sin, yenna-yas: "Ala, d l'indépendance tamezwarut. Xaṭer tikkelt-agi ad tebnu ɣef lsas iǧehden, ad tebnu ɣef ṣṣeḥ." Di lweqt-nni, nɣil belli sin imexluqen-agi a ɣ-d-sellken si twaɣit iḥuzan tamurt. Amezwaru, yenna-yas: "Lameɛna ur iḍul ara lferḥ." Wis sin, yenna-yas: "Ur iḍul ara maḍi. 5 wagguren d nnefs, d ayagi kan i ɣ-d-iṣaḥen." Ɛeddan 5 cchur u nnefs segmi yuɣal Budyaf berzidan ɣef tmurt, nɣan-t zdat medden deg yiwen n ldiskur i yexdem. Yerna lɣaci nezhen srid i tilivizyu. Imir-nni, yettmeslay s leḥrara akked wudem n lḥeqq ɣef ubrid ara teṭṭef tmurt i wakken ad tsellek iman-is si twaɣit. Imeslayen-is ineggura d wigi: "Deg wacu i ɣ-ɣelben leǧnas? Ɣelben-aneɣ di tmusni." Paf! Teffeɣ terṣaṣt tamezwarut. Dɣa, teɣli-d tsusmi. Tqellqen medden, msmuqalen mebla ma yuli-ten-id wawal. Budyaf isusem tamecwart, imuqel akka d wakka. Iruḥ ad ikemmel awal-is, dɣa yekker lharaǧ. Aḥlalas, asṭerḍeq, leɛyaḍ, d aɛessas i yellan deffir-s i d-itirin fell-as. Tekfa targit. Izem ameqqran n tmurt n Lezzayer, medlent wallen-is. Deg yiwet n tmecwart tamecṭiṭuḥt, kullec ihudd ar lsas. Imɣi aneggaru ara yessegmun la démocratie di tmurt n Lezzayer, amezwaru igzem-as awal, yenna-yas: "Yenger." Wis sin yenna-yas: "Ḥuccen-t, qeddren-t, gezmen-t, ɛefsen-t." Ulac awal i izemren ad d-iwṣef ayen i nḥulfa imir-nni deg wulawen-nneɣ. Amezwaru yenna-yas: "D acu i yexdem Usirem? Amek i iṣebber ul-is? S ccrab." Wis sin yenna-yas: "Yettru almi s-fukken imeṭṭawen. Yeswa akk di ttbernat n tmurt. Iẓul di lǧuɛma merra di Lanǧiri, iwet aqerruy-is ɣef leḥyuḍ akken ma llan n Lezzayer. Ur izgil ara ula d yiwen. Umbeɛd ijmeɛ-d akk leḥwal-is, igerwizen-is, iṭerbuqen-is." Amezwaru yenna-yas: "Iwacu?" Wis sin yenna-yas: "Yeqḍeɛ layas ɣef tmurt. Yerna yeẓra belli ur d-ittaf ara axeddim ar zdat. Xas lukan iḥewwes akk Lanǧiri, ad isuter lxedma di yal tamdint, wellah ma yufa-tt." Amezwaru yenna-yas: "Ihi yewwi la retraite." Wis sin yenna-yas: Amezwaru yenna-yas: "D acu i yexdem ihi?" Wis sin yenna-yas: "Yenfa." Amezwaru yenna-yas: "Yenfa?" Wis sin yenna-yas: "Yunag, ijaḥ, yeḥreq, idigaji si tmurt, yehna seg-s, iṭaxer syinna, iṭṭef abrid-is, inejla, yerwel, isared iḍarren-is si tmurt, quoi. Yerna s leɣṣeb, tamuɣli ɣer deffir ulac, ur iḍegger ara yakk lweqt." Wis sin teɣli-yas-d tiqit imeṭṭawen. Tmar ɣef lḥenk-is, teɣli-d ar lkas-is. Neɣ ahat d tidi, anga ẓriɣ nekkini. Neɣ amar ahat d aḍu i yewwten tiṭ-is mi yeldi yiwen ukilyan tawwurt. Amezwaru iggugem kan, yečča-t s wallen. Wis sin isuffeɣ-d agarru électronique si lǧib, iceɛl-it a sidi walbaba. Yejbed jebda, isguḥu. Yenna-yas: "Acḥal yagi i ttɛaraḍeɣ ad ṭṭaxreɣ i ddexxan. Yiwwas nniɣ-as ad keyyfeɣ ssiɛqa-yagi i wakken ad ǧǧeɣ ddexxan n ṣṣeḥ." Amezwaru yenna-yas: "Ihi teǧǧiḍ ddexxan?" Wis sin yenna-yas: "D aciwen i ǧǧiɣ. Tura uɣaleɣ ttkeyyfeɣ-ten di sin. D axeṣṣar. Zdaxel ttkeyyfeɣ ddeɛwessu-agi, di berra ttkeyyfeɣ ddexxan n ṣṣeḥ." Amezwaru yenna-yas: "D aḥaruq." "Ihi, umbeɛd?" Wis sin yenna-yas: "Acu umbeɛd?" Amezwaru yenna-yas: "Umbeɛd, asirem." Wis sin yenna-yas: "Iḥeqqa, ih. Asirem yebɣa ad yenfu si tmurt, lɣaci ḥewten-t ad iqqim. Akken ttwalin, ttif asirem iqqersen rrkelli, wala ulac asirem maḍi." Lameɛna tekfa teqsiṭ, teddez tebrez, yefra ssuq tenza sselɛa. Asirem ur yettbeddil ara ṛṛay, ulac wara t-isendmen. Tikkelt-agi yecɛef s nneṣṣaḥ. Tamurt tewwet-it tmagart-is. Yeɛya deg-s. Ini-as: "Bqa ɛla xir a Lezzayer, tekkiḍ-d nnig iɣil-iw. Semmeḥ-iyi, yeṭṭef-ik waṭṭan ur nesɛi ddwa. 30 iseggasen rẓiɣ aqerruy-iw mebla abaɣur. Barka-yi. Sewwqeɣ deg iniɣman, wqɛeɣ di lafɛa. Tura fkiɣ mayna. Ɛettbeɣ iman-iw mebla ssebba. Leɛtab-iw ur yessaweḍ s acemma. Akken qqaren, tagerza n walɣem, ayen yekrez ad t-yeɛfes." Dɣa yufeg. Amezwaru yenna-yas: "Yufeg? Am tmacahut-nni anda yerkeb yiwen ɣef uɛewdiw yettafgen." Wis sin yenna-yas: "Amek? D acu-t uxeṣṣar-agi i d-teqqareḍ? Waqila d ccrab i k-iwten s aqerru." Iṭṭef l'avion ɣer lɣerba, i wakken ad iɛawed lebni n tudert-is i lsas, am netta am ilulufen wiyaḍ. D aya. Amezwaru yenna-yas: "C'est-à-dire, yella wi yeẓran anga yers?" Wis sin yenna-yas: "Ur cukkeɣ ara." Iruḥ s tuffra ɣer l'aéroport. Yelsa takaskiṭ akked nnwaḍer, ulac akk wi t-iɛeqlen. Amezwaru yenna-yas: "Ihi ulac wi yeẓran anda yella?" Wis sin yenna-yas: "Llan wigad i s-iqqaren belli yettɛici dagi di Fransa, xaṭer yesɛa kra imeddukal izedɣen dagi." Ssmanat timezwura fkan-as tanezduɣt baṭel i wakken ad yers leɛqel-is, ad isteɛfu ciṭuḥ, yerna ad iqewwi cwiya xaṭer yuɣal iḍɛef dayen kan. Wiyaḍ qqaren-as belli yeṛwa ṛṛay-is di la Suisse. Llan daɣen wigad i s-iqqaren belli yettɛici deg walbeɛḍ tuddar di Lkabak. Yella ula d yiwen i yi-d-yennan: "Ur sen-ttak ara awal i wigi, isṭali iman-is di Lustrali." Wayeḍ yerra-yas: "Lustrali? Ur sxerwid ara a wlidi. Yuɣ taferka di Tunis." Iḥeqqa, tecfiḍ kra iseggasen yagi asmi iruḥ ar Tunis? Ur iɛeṭṭel ara iṭaxer syinna, xaṭer derqen-t Itunsiyen. Nnan-as: "Dégagez syagi a ddeɛwessu. Ur k-neḥwaǧ ara dagi ay ameɛwaju. Nesɛa déjà asirem-nneɣ." Amezwaru yenna-yas: "Nwala-t daɣen ihḍer-d di lexbarat n tilivizyu tamaṣrit. Waqila yettwakellex daɣenni." Wis sin yenna-yas: "Ah, deg wayagi, ur ẓriɣ acemma a mmi. Ur ttferriǧeɣ ara i lexbarat nekkini. Bon, ad k-d-fkeɣ ṛṛay-iw. Ur ẓriɣ ara mebla ccek d acu i t-yuɣen umexluq-agi. Lameɛna akken ttwaliɣ, llan xemsa iberdan. Abrid amezwaru, ahat immut, yenṭel di tmura n medden. Abrid wis sin, ahat ittɛici weḥd-s di l'appartement amecṭuḥ, itess lbira rxisen neɣ latay ixeṣren. Abrid wis tlata, ahat ittwaṭṭef deg walbeɛḍ leḥbus, ay yettxemmim amek ara d-yerr ttaṛ-is. Abrid wis rebɛa, ahat iruḥ-as leɛqel, yufa-d iman-is di sbiṭar iderwicen. Selsen-as la camisole bac akken ur ireggel ara. Abrid wis xemsa, ahat yezmer lḥal belli tura, ma akka nettmeslay nekk yid-k am sin yebbunyiten, atan iẓẓel tama la piscine akked taḥdayt icebḥen ɣef iman-is. Ittkeyyif asigaṛ, itess lbira taẓidant. Kullec ittwaxelleṣ s wigad-agi i ɣ-iɛefsen. Amezwaru yenna-yas: "Ah, bon! Tumneḍ s wayen i d-teqqareḍ? Neɣ d aqeṣṣer kan i tettqeṣṣireḍ?" Wis sin Yerra-d s lexbar belli ttmeslayen am akken d imdukal. Icmumeḥ, yenna-yas: "Nniɣ-ak annect-agi kan akka par hasard. D aḥewwes kan i yettḥewwis lmux-iw. Lameɛna tidet kan, wellah ma ẓriɣ ttren." Amezwaru yenna-yas: "Arǧu, ma yella ulac aɣilif, nezmer ad nuɣal cwiya ɣer deffir. D acu i yeḍran di tmurt asmi yenfa Usirem? Amek i tella liḥala? Ẓriɣ kra n leḥwayeǧ, lameɛna drus. Ɣriɣ kra n les commentaires politiques di Facebook. Nezheɣ i kra n tvidyutin di YouTube. Lameɛna deg wayen yeɛnan iḥulfan, ur ẓriɣ ara acemma. Akken ttwaliɣ, keččini d amusnaw di tfellaḥt-agi. U yerna tamsalt-agi n iḥulfan tesɛa azal ameqqran. Tzemreḍ ad yi-d-teḥkuḍ amek i tḥulfaḍ taswiɛt-nni? Nekkini ẓriɣ timsal sufella kan, lameɛna ur ddireɣ ara zzman-nni s iman-iw. Keččini tɛaceḍ tignatin-nni s timmad-ik, twalaḍ tiɣawsiwin s wallen-ik. Ma d nekkini, d taɣuri kan i ɣriɣ fell-as. Ẓriɣ belli zzman-nni d aḥric aseṭṭaf deg umezruy-nneɣ. D acu kan..." Wis sin yenna-yas: "D tawaɣit. D abaxix ur nesɛi isem. D yir targit ur nettfukku ara. Lgirra, idammen, timenɣiwt s imyaten, s ilulufen, tarewla n imusnawen ar tmura tiberraniyin, timenɣiwt n les intellectuels, les journalistes, l'économie thudd ar lsas, la culture tenger. Teɣli-d rrehba ɣef tmurt. Amzun aql-aɣ di lfilm n nnger n ddunit, i d-ittɛeddin ass kamel, kul ass, mebla aḥbas, 6, 7, 8, neɣ ahat 10 iseggasen." Amezwaru yenna-yas: "Umbeɛd ilḥeq-d Butefliqa. Iṣeggem lecɣal, neɣ d lmaɣ. Tekfa twaɣit, tekfa la violence. Tuɣal-d talwit ar tmurt. Quand même, annect-agi c'est quelque chose. Ɣef akken sliɣ, Butefliqa yexdem les négociations akked Usirem. Ṭṭfent aṭas n lweqt, yerna weɛrit mliḥ mliḥ. Lameɛna di taggara, iseqneɛ-it ad d-yuɣal ar tmurt. I lukan annect-agi d tidet, d acu i d ṛṛay-ik deg wayagi? Butefliqa, la reconstruction, lmitṛu di Lezzayer Tamaneɣt, lpiṭrul, l'autoroute Est-Ouest. Allez, ur ttwali ara ddunit d taberkant. Llan kra les économistes, les géopoliticiens, imusnawen di tfellaḥt-agi, i yeqqaren belli Lanǧiri ad timɣur aṭas, ad tuɣal d lemxyar di l'Afrique du Nord. Ahat Asirem i sen-iskecmen tikti-agi deg iqurray-nsen, neɣ ala? Ahat d Butefliqa i t-isqenɛen ad d-yuɣal ar tmurt. Butefliqa mačči d menwala. Asmi yesɛa 25 iseggasen di leɛmer-is, yella d lministre des Affaires étrangères. Netta d adiplumate lɛali. Butefliqa yesɛa iles, yessen ad ibaratini. Yezmer lḥal Asirem yemsefham yid-s ad d-yuɣal s tuffra. Akkagi lukan ad issexṣer, ulac wara t-isḍelmen. Wis sin ini-as: "Ih, d ṣṣeḥ. Butefliqa iserreḥ di lhedra. Ulac wi t-iɣelben di teḥraymit. S tijɛal, yettarra medden akk s idis-is. Mkul mi ara yessekcem iman-is di taluft, yezga yettsellik iman-is s tḥila. Di les négociations-nni i yexdem akked Usirem, ikemmez-as deg uḍar seddaw ṭṭabla, iɣemz-as, iskikkeḍ-it i wakken ad t-id-iseḍs. Yeɛreḍ-it-id ad d-yekcem ar tmurt, bien sûr. Yefka-yas daɣen la médaille, i wakken ad s-yerr tajmilt ɣef wayen akk i yeɛteb ɣef tmurt. Lameɛna..." Amezwaru yenna-yas: "Lameɛna acu?" Wis sin yenna-yas: "Win iqqes yizrem." Amezwaru yenna-yas: "Yettagad ula d asaɣwen. Ad tt-ɛniɣ." Wis sin yenna-yas: "Asirem ur d-yuɣal ara ɣer tmurt. Tikkelt-agi, igzem-itt di ṛṛay ad ijaḥ, yerna ulac tuɣalin ar deffir. Ur yettuɣal ara deg wawal-is, ulac akkin ulac akka." Amezwaru yenna-yas: "Aw, yeǧǧa tamurt pour de bon." Wis sin yenna-yas: "Anɛam ih, pour de bon." Amezwaru yenna-yas: "Jamais ad d-yuɣal." Wis sin yenna-yas: "Ad d-yuɣal ar tmurt asmi ad d-tarew tserdunt mmi-s." Amezwaru yenna-yas: "Ah, ahat icedha tamurt." Wis sin yenna-yas: "Bien sûr icedha tamurt. Yerna ula d tamurt tejjem-it. Lameɛna, tefreq tasa d win tirew. Werǧin ad tuɣal ad temlil yid-s." Asirem yenna-yas: "Skud d imcumen-agi iḥekmen tamurt, bla Ṛebbi ma yuɣal-aɣ-d." Amezwaru yenna-yas: "Xuḍi..." Wis sin yenna-yas: "Xuḍi acu?" Amezwaru yenna-yas: "Eh ben, suref-iyi, ur ttabaɛeɣ ara mliḥ mliḥ lbulitik n tmurt. Lameɛna icba-yi-d Ṛebbi, icba-yi-d Ṛebbi tekker daɣen kra iseggasen ayagi." Wis sin yenna-yas: "Iḥeqqa, ih, lḥirak." Amezwaru yenna-yas: "Aywah, lḥirak. Tecfiḍ ɣef wayen akk i yeḍran? Nekkini ttuɣ cwiya." Wis sin yenna-yas: "Di lweqt-nni, en 2019, yufa-d lḥal ilemẓiyen ɛyan di Butefliqa. Yeḥkem tamurt 20 iseggasen. Llan kra seg imi d-lulen, ḥaca netta i ssnen d berzidan. Lukan ad tmuqleḍ si tama n Marikan ayen i iɛeddan, iɛedda George Bush, yerna Obama, taggara Donald Trump. Lameɛna, iseggasen-nni ineggura, iqqel d ameɛḍur, ama di ṣṣura, ama di leɛqel-is. Xas s wudem unṣib d netta i d berzidan n tmurt, wellah ma yeẓra mbunt. Ar zdeffir d irgazen wiyaḍ iḥekmen tamurt. Yerna medden akk ẓran. D acu kan bran yimeẓẓuɣen-nsen. Lameɛna, di les élections en 2019, imḍebbren ɛeddan tilas. Xas akken Butefliqa yesɛa 82 iseggasen di leɛmer-is. Xas iqqel d agugam d ameɛḍur. Xas ixeddamen n ddewla ad t-sselḥayen seg umkan ar wayeḍ s la chaise roulante, la mafia n tmurt yefka-yas wul-is ad d-tesbedd lkader-is ar les élections. D ilulufen ilemẓiyen i yeffɣen s iberdan. Qal ugin kan i Butefliqa ad yexdem lmanda wis xemsa. Uɣalen ṭalaben nnig wannect-agi. Yal lǧemɛa tteffɣen luluf medden s iberdan. D aweṭṭuf. Lukan ad d-yeɣli udɣaɣ, wellah ma yettaweḍ ar lqaɛa. Ttɛeggiḍen pouvoir assassin. Tilawin ttserriḥent i teɣratin. Izzayriyen ṭalaben la démocratie taḥeqqanit. Bɣan ad beddlen le régime s lekmal-is, si tqacuct almi d lsas. Ṭalaben ad ddigajen akk imakaren, iwakken ur d-ittɣimi ara ula d yiwen deg-sen di ddewla. Qqaren-as daɣen belli d imḍebbren i d ssebba imi ulac lxedma. Amezwaru yenna-yas: "Asirem ur yettekkay ara di les manifestations-agi?" Wis sin yenna-yas: "Bien sûr yettekka deg-sent. Akken kan i ten-iwala di tilivizyu ddurt-nni tamezwarut, iruḥ direct yuɣ-d abiyi, iṣubb ar Lezzayer. Seg imir-nni, yal ssmana Asirem itteddu yid-sen ar berra. Yerwa leɛyaḍ, yettɣenni, iceṭṭeḥ yid-sen, irfed les pancartes." Teqqim aseggas tedyant-agi. Amezwaru yenna-yas: "Umbeɛd?" Wis sin yerra-d nnehda, yenna-yas: "Eh ben, kkawen ifadden, feclen medden." Amezwaru yenna-yas: "Acuɣer?" Wis sin yenna-yas: "Tekcem-iten-id ddewla akked les islamistes, leɛben yis-sen am lqaf. Ugin-asen ad organizin iman-nsen. Xaṭer lukan ad organizin iman-nsen, ad awḍen ar lebɣi-nsen. Ad qelɛen la mafia politico-financière seg iẓuran." Amezwaru yenna-yas: "Iḥeqqa, Asirem, amek i s-teḍra?" Wis sin yenna-yas: "Yal ssmana, Asirem iceṭṭeḥ, yettɣenni, yettɛeggiḍ. Almi yiwwas yebda-t-id facal. Ass-nni, mi tekfa la manifestation, din din inejmeɛ-d s axxam. Iqqim ɣef ufutay, iɛawed leḥsab i temsalt-agi n lḥirak. Qal yetḥeqq belli le mouvement-agi ad isellek tamurt si tesraft. Yuɣal ikcem-it ccek. Ɛeddan kra n wussan, yuɣal yerra-tt s lexbar belli teḍra-yasen am win iceṭṭḥen i uderɣal, am win ittagmen aman s uɣerbal. Ilemẓiyen-agi ur ttawḍen s acemma mebla l'organisation." Amezwaru yenna-yas: "Iban usigna amek i yekkat." Wis sin yenna-yas: "Susem kan! Lḥirak iger yiwen uḍar ar tenṭelt, lkuruna yewwet-it s rrkel, idhem-it ar daxel. Yefra ssuq, tekfa rreḥba." Amezwaru yenna-yas: "I Usirem, d acu i yexdem Usirem asmi d-yewweḍ lkuruna?" Wis sin yenna-yas: "Yerra takmamt i uqemmuc-is, yeḥjeb deg uxxam. Aseggas kamel yeqqim deg uxxam-is, am netta am ugdud. Uɣalent ḥebsent les manifestations. Di taggara, lḥirak ur yewwiḍ ara ɣer lebɣi-s. Ih, ṣaḥa, Butefliqa ur yexdim ara lmanda wis xemsa. D acu kan, ulac d acu i ibeddlen s ṣṣeḥ. La mafia n tmurt mazal-itt daymen di tqacuct. Tbeddel kan yiwet la marionnette s tayeḍ, d ayagi kan. Butefliqa yeǧǧa amkan-is i Tebboune, am akken beddlen tiflewt s tejɣelt. La corruption mazal-itt, le chômage mazal-it, ulac la démocratie, rnu-d lkuruna sufella. Akken kan yebda lkuruna, medden ḥejben deg ixxamen-nsen. Din din tebda ddewla ad tḥebbes wigad ittekkan di les manifestations-nni. Yerna mi d-yekcem lkuruna s lǧehd, ddewla ulac-itt. Am akken ulac wi iḥekmen tamurt. Lɣaci iḥettem-iten lḥal ad selken iman-nsen. Sbiṭarat xuṣṣen ttawilat. Ur sɛin ara luksijan, imṭarḥen, les respirateurs artificiels. Uɣalen lɣaci ad ttmettaten am yizan. Amezwaru yenna-yas: "Ddewla ur d-telhi ara deg-sen. Ihi tserreḥ i ṭṭbel deg waman. Ṣafi ad k-tewwet nneḥ." Wis sin yenna-yas: "Ah, wala! Imḍebbren i wakken ad wten nneḥ, ilaq qbel ad issinen amek ara selḥun tamurt akken iwata. Ur zmiren ara ad swejden ttawil swayes ara qablen abaxix-agi, ur ǧǧin i wigad izemren ad ɛawnen. Ama d imerkantiyen yellan di Lezzayer, ama d la diaspora i yellan di rebɛa teɣmar n ddunit. Ɣelqen-asen akk tiwwura." Amezwaru yenna-yas: "Msakit, am lmal mebla umeksa." Wis sin yenna-yas: "Xersum agdud yesɛa tagmat. Di tagnit n ṭṭiq, Izzayriyen ttemɛawanen, ttemyerfaden. Yerna si zik akka. Di taggara, xersum ssefsusan cwiya taɛkumt ɣef twaculin." Amezwaru yenna-yas: "D acu i yexdem usirem ad ttmettaten lɣaci d imyaten?" Wis sin yenna-yas: "Akken i k-d-nniɣ lina, yeqqim deg uxxam. Yugad ad yehlek. Yerna xas lukan yebɣa ad iɛiwen, ddewla ur s-tettɛemmid ara." Amezwaru yenna-yas: "D tawaɣit." Wis sin yenna-yas: "Aha kan." Yerra-d nnehda, yenna-yas: Mi iwala usirem belli lḥirak ur yessaweḍ s acemma, yegzem daɣen layas ɣef Lezzayer. Lukan d lebɣi, ad iṭṭef l'avion, ad yenfu si tmurt. Amezwaru yenna-yas: "Ah oui!" Wis sin yenna-yas: "Ih, lameɛna ur yezmir ara. La ɣaleb, imir-nni ulac akk les avions i tteffɣen si tmurt. Ihi terra tmara ad iqqim di Lanǧiri. Aggur yettak-it i wayeḍ, asirem yettɣimi kan deg uxxam-is. Ur yesɛi ḥedd d amwanes. Ass kamel la xeddma la ṛedma. Idiguti complètement. Yenna-yas akken kan ad d-uɣalent les avions, ad ddigajiɣ direct si tmurt. Bla ɛmer-nwen ma yuɣaleɣ-d." Amezwaru yenna-yas: "Ah." Wis sin yenna-yas: "Ih, yeɛya almi dayen. Yal tikkelt ad d-yuɣal, ad yeɛreḍ ad ibeddel lecɣal, lameɛna mebla lfayda. Yenna-yas tamurt-agi waqila tḥuza-tt ddeɛwessu." D acu kan, amezwaru yenna-yas: "D acu kan acu?" Wis sin yenna-yas: "D acu kan, d acu kan ibeddel ṛṛay." Amezwaru yenna-yas: "Ah bon, yeqsed ad iqqim di tmurt." Wis sin yenna-yas: "Ih, iqqim di tmurt." Amezwaru yenna-yas: "Ayɣer? Inaɣ melmi kan i yi-d-tenniḍ belli yeqḍeɛ layas." Wis sin yenna-yas: "Ih, yeqḍeɛ layas ɣef tmurt n Lezzayer. Yenna-yas les Algériens-agi, c'est terminé yid-sen. I y'en a marre, ad jaḥeɣ. Yerna tikkelt-agi mačči d tin uskeɛrir. Awal-iw am terṣast, ma d-yeffeɣ ur d-ittuɣal ara." Iddem ačapun-is, tabalizt-is, yelsa lvista-ines, iruḥ ad iffeɣ akken ad iṭṭef aṭaksi ɣer l'aéroport. Yeldi tawwurt, ihi, anwa i d-yufa ad t-ttraǧun deg uzniq? Amezwaru yenna-yas: "Anwa?" Wis sin yenna-yas: "D les makistes." Amezwaru yenna-yas: "Ur yi-d-qqar ara." Wis sin yenna-yas: "Asirem igguma ad yehder yid-sen. Yenna-yas: Ala, semmeḥ-iyi, ur stufaɣ ara i tmesxer-nwen. Di 2 sswayeɛ ilaq ad ṭṭfeɣ l'avion." Les makistes nnan-as: "Rǧu xerṣum dqiqa, ad k-d-nessefhem d acu i nebɣa ɣur-k." Asirem yenna-yas: "Ala, ɛyiɣ si Lanǧiri, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ." Les makistes nnan-as: "Tɣileḍ ḥaca keččini i yeɛyan seg-s? Ula d nekkni neɛya seg-s." Asirem yenna-yas: "Ruḥet ar wayeḍ, nekkini xḍiɣ." Les makistes nnan-as: "Bla Rebbi ma teffɣeḍ si tmurt." Amezwaru yenna-yas: "Aw, ihi ḥettmen-t bessif ad iqqim di tmurt." Wis sin yenna-yas: "Ala, les makistes ur ḥmilen ara adebbuz, ur ssexdamen ara ddreɛ. Sfehmen-as kan lpruji-nsen akken ilaq lḥal, mebla tiyita, mebla wurfan, s leɛqel d lmeɛqul." Asirem ismeḥsasen, yenna-yas: "Waqila, waqila ad sbeṭleɣ lvul-inu. Ilaq ad s-neqqim i tagi." Ṭul n yiḍ, netta akked les makistes sqerdcen ɣef temsal icudden ar tmurt n Leqbayel uzekka. Azekka-ina ṣṣbeḥ msalamen. Uqbel ad ffɣen les makistes, nnan-as: "Nettmenni ad tɛiwdeḍ leḥsab-ik. Akka ihi, neǧǧa-k di lehna." Asirem imeyyez aṭas n lweqt. Ixemmem aṭas ɣef wayen i s-d-nnan les makistes. Di taggara, Yuɣal yerra ddehn-is kan ar tmurt n Leqbayel. Yenna-yas amer ahat ad iwali ma yella Iqbayliyen-agi zemren ad ssiwḍen ar un petit quelque chose weḥd-sen. Amezwaru yenna-yas, ihi yerna-d ɣur-sen usiram. Yuɣal d amakist. Wis sin yenna-yas, bien sûr. Yenna-yas, anɛam ih, ad dduɣ akked lamakist-agi u Rebbi kbir. Inɛel ddin Lanǧiri, ur s-zmireɣ ara. Axir ad sukkseɣ xerṣum tamurt n Leqbayel, ad nawlu ad tezder Lanǧiri s lekmal-is. Amezwaru yenna-yas, aw, asirem yefka afus di tmurt n Lezzayer. Wis sin yenna-yas, ala, ur ttagad, d zzɛaf kan ay heddren. Deg wul-is, asirem ur yettu ara Lanǧiri. Mazal yettmenni ad tzuǧǧeg ad tennerni, ad tif leǧnas irkelli. Yebɣa kan ad yezwir di Leqbayel, imi nitni ad ttbanen wejden. Ṣafik iruḥ qbala ɣer Tizi Uzzu, i wakken ad ittekki di les manifestations. Tikkelt-nni tamezwarut, yerfed adrapu n lMAK, ay yettɛeggiḍ, Iqbayliyen! Iqbayliyen! Karamis umaziɣ iṭij-nneɣ, yuli-d aṭas aya war nemẓer, tura nnuba-nneɣ tezzi-d. Almi d-yeɣli ṭṭlam. Mi tekfa la manifestation, inejmaɛ-d ar l'appartement-ines. Azekka-ina ṣṣbeḥ, dev, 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 akka atan ijadarmiyen ar tewwurt. Zzin-as-d akk i uxxam-is. Amezwaru yenna-yas, ayhu! Wis sin yenna-yas, cekklen-as ifassen-is, ḍeggren-t ar lḥebs. Amezwaru yenna-yas, ah oui! Yuɣal d aprisonnier politique. Wis sin yenna-yas, ih, am netta am wigad ikkaten ɣef teqbaylit, ama d Akal, ama d RPK, ama d lMAK, ama d imeɣnasen n teqbaylit s umata. Yerna imir-nni, Iqbayliyen xellṣen ayen ur ččin. Ddewla tmekken-as timest i tmurt n Leqbayel. Tamezwarut xaṭer d nettat i yebdan lḥirak. La manifestation tamenzut n lmouvement-agi teḍra di temdint n Xerraṭa, di twilayt n Bgayet, di 16 yebrir n 2019. Tis snat xaṭer tamurt n Leqbayel tegguma ad teḥbes les manifestations. En 2021, ddewla n Lezzayer terra ṣṣrima i lḥirak. Qeḍɛen-asen tuffɣiwin s iberdan. Di rebɛa teɣmar n tmurt n Lezzayer, imezdaɣ uɣen-as awal i ddewla. Ḥebsen les manifestations. Amezwaru yenna-yas, ḥaca di tmurt n Leqbayel. Wis sin yenna-yas, ḥaca di tmurt n Leqbayel i kemmlent. Yal ssmana, Iqbayliyen mazal tteffɣen s iberdan, xas ur sen-teɛmid ara ddewla. Ihi lḥukuma tessexdam la violence, akken txeddem yal tikkelt. Amezwaru yenna-yas, ah bon, amek i teẓriḍ belli d ddewla i iceɛlen timest-agi? Wis sin yenna-yas, xaṭer d ayen ibanen. Amek akka timest ad tendeḥ kan akka deg waṭas imukan deg yiwen n ubrid? At Sedqa, Taxuxt, Ɛeẓẓugen, Draɛ Lmizan, Iflisen. Iban d taxazabit n ddewla. Amezwaru yenna-yas, xuḍi qqaren di lexbarat belli. Wis sin yenna-yas, ih, qqaren belli d lMAK i tt-iceɛlen zeɛma, arraw n leḥram. Ddewla texdem taxazabit, tesfeḍ lmus ar lMAK, d aya. Amezwaru yenna-yas, attan niɣ. Wis sin yenna-yas, yerna imḍebbren qqimen kan ɣef ifassen-nsen. Normalement, ma tekker tmest, lḥukuma ad d-tawi les hélicoptères akked les avions n waman. Lameɛna ur tufiḍ d acu texdem. Ṣafik Iqbayliyen yettwaḥettem fell-asen ad ssukksen iman-nsen. Akken kan ara slen belli tekker daɣen tmest deg yiwet n temnaḍt, ad rekben irkelli di tkeṛwas-nsen, ad ɣiwlen ar dinna. Amezwaru yenna-yas, d acu i iwala Usirem deg wayagi? Wis sin yenna-yas, akken terɣa tmurt i yerɣa ufad-is. D acu kan, d acu ara yexdem? Imir-nni mazal-it di lḥebs. Ijujaḥ n tmest ččan tamurt n Leqbayel, Asirem ittnezziḥ kan si lgeryaj n ṭṭaq, s imeṭṭawen deg wallen-is. Mmuten yergazen, tilawin, imɣaren, temɣarin, igerdan. Rɣant tuddar, hudden yexxamen, ur d-teqqim la ṭṭejra, la ḥeǧra. D tagnit taseṭṭaft deg umezruy n tmurt-nneɣ. Teǧǧa-yaneɣ-d leǧruḥ lqayen, ar tura gguman ad ḥlun. Lameɛna ulac wi ijerḥen am Usirem. Yuɣal-d ar tmurt i wakken ad tt-issukkes si tuccar n imesbaṭliyen. Lameɛna ur yewwiḍ ara ɣer lebɣi-s. Ittekka di lḥirak. Yumen tikkelt-agi ad d-yawi tilelli i ugdud. Taggara ur yessaweḍ ara, yerna ddewla terra-d ttaṛ-is. Tzad di lbaṭel, tessenger tamurt. Asmi s-serrḥen si lḥebs, yufa-d iman-is di yir liḥala. Lukan d lebɣi, ad iruḥ qbala ɣer l'Europe. Lameɛna l'appartement-ines yerɣa. Times tečča kullec, ama d idrimen-is, ama d lekwaɣeḍ-is, ama d apaspuṛ-is. Ihi yufa-d kan yiwet n tifrat. Amezwaru yenna-yas: "D acu-tt tifrat-agi?" Wis sin yenna-yas: "S cwiṭ n yedrimen i s-d-iqqimen, iruḥ ḥaraga ɣer l'Europe meskin." Amezwaru yenna-yas: "Ur yi-d-qqar ara! Yewweḍ ar l'Europe?" Wis sin yenna-yas: "Ulac wi yeẓran. Wissen ma yemmut neɣ yedder. Teẓriḍ amek, ḥraga-agi d leqmer. Wa ad immet, wa ad isellek. Izzayriyen ṛwan imeṭṭi, am akken d mmi-tsen i yemmuten. Uɣalen ur gganen, ur tetten, ur tessen. Mmuten si tqelleq fell-as. Ugaden ahat ičča-t lebḥer. Ddewla n Lezzayer tnuda fell-as, ur tt-tufi ara. Iban usigna amek ay yekkat." Teɣli-d fell-asen tsusmi ẓẓayen. Amezwaru ihuzz aqerruy-is, yenna-yas: "Annect-agi ur d-ittak ara abeḥri i turet. Ɛli, ad neswanku. A monsieur, ttxil-k rnu-yaɣ-d une tournée. Xas!" Wis sin yenna-yas: "Yaṭiq ṣṣaḥa. Ur tteffreɣ ara fell-ak. Taggara-agi ḥaca lbira i sɛiɣ d ccɣel." Axeddam iserba-yasen-d sin lkisan n lbira. Amezwaru yerfed lkas-is, iwehha-t ar wis sin. Just uqbel ad t-ččin, amezwaru yuɣal yejbed lkas-is. Yenna-yas: "Ini-yi-d, tella lmeɛna di teqsiṭ-agi n usirem?" Wis sin yenna-yas: "Ih, agdud ur ilaq ara ad ittkel kan ɣef usirem i wakken ad t-isellek." Amezwaru yenna-yas: "I lpruji-agi-inu n tuɣalin ar tmurt, d acu twalaḍ deg-s?" "Ɛla ḥsab n wayen akk i yi-d-tenniḍ, axir ad henniɣ si targit-agi, ad ruḥeɣ ɣer Silicon Valley. Ineɣ akka?" Wis sin yenna-yas: "Nadi ɣef usirem izedɣen wul-ik. D netta ara k-imlen abrid-ik di ddunit-agi. Ḥaca netta ara k-issufɣen ar targit-ik." Amezwaru qrib ad s-d-ɣlin imeṭṭawen, yerfed lkas-ines. Wis sin iɛaned-it, iɣemz-as, dɣa icmumeḥ-as. Ččin-ččin-tt. Wis sin iṭṭerḍeq d taḍsa. Dɣa, kan akka, yeɣli-d ṭṭlam ɣef allen-is. Yezzi aqerruy-is ar tewwurt, yeḍfer yiwen umexluq s wallen. Iṭṭef-it tqelleq, din din ikkes-as. Yenna-yas: "Muqel, muqel kan ar tama-k tazelmaḍt s aṭruṭwar, bu kustim-nni. Hot akka, twalaḍ-t? Aɣezfan-nni aciban." Amezwaru yenna-yas: "Ih, d acu t-yuɣen?" Wis sin yenna-yas: "C'est-à-dire, mačči d amexluq-nni i d-yusan lina ad yaɣ ddexxan?" Amezwaru yenna-yas: "Ah." Wis sin yenna-yas: "Anef-as, anef-as, ulac fell-as. Waqila d allen-iw kan i yettkellixen." Yerra agarru-ines électronique di lǧib, yekker. Yenna-yas: "Ad ruḥeɣ ɣer berra ad keyyfeɣ agarru n ṣṣeḥ. Ad kkseɣ ccfawat-agi si gar wallen-iw. Ay aqcic, s lferḥ ameqqran i k-id-mmugreɣ ass-agi. Aḥuddu aḥunnu fell-ak.